komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Fast Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa utod diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number one most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Nobyembre 1. Subong adlaw aton sining ginakomemorar o ginadumdum kag ginasaulog ang All Saints Day. Kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 54 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang ni mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga kultura naton, padayon kamo nga nagatutok diri karon sa aton man sining pagpalayag kasubong man sa paglibot sa aton sining mga kauban ng mga Bombo reporters sa tagsa sining mga sementeryo sa pag-obserbar subong man paghatag sa inyo sa mga labing importanteng mga impormasyon. May hara kita karon sa full deployment sa nagkalilain sining mga pampubliko nga sementeryo diri sa syudad sa Iloilo. Lakip na sinadagkaroon ang mga latest ng mga information. Kalabanan sa mga sementeryo, mga minimal pa lang ang mga na-confiscate siniyang mga matalom ng mga hinaniban. Ang iban sini ginagamit sa pagpanglimpyo bla o galing sa aton sining mga kuturan strikto karon ang aton sining kapulisan sa pagpasiguro nga way sang anuman siniyang mga kontrabando dira nga makasulod sa pampublikong pribado man nga mga sementeryo. Samtang sa aton sining mga kabombo hindi man malipod kag manigar or hindi naman bag-o ni sa aton basta gani nga may mga kasubong siniyang mga hilikoton di gid malikawan ang pagpugok sa trapiko hilabi pa sa mga area kung sa diin malapit ang patio or mga sementeryo. So dapat maging kalmante lang kita para malikawan naton ang ginatawag siniyang road rage. Paano malikawan ang road rage karon? Siyempre hindi lamang road rage diri banwa, lakip na sinadri ang dapat man sini naton nga pinsaron naton ikayong lawas. Nagatagiti karon ang init ang tiyempo diri sa palibot sa syudad kag probinsya man sa Iloilo. Kani nagakadapat man sini nga maghalong ang tagsa sini ka mga kultura naton mga kabombo nga magapadulong kag magaduaw sa ila sini nga mga minatay. Dugang nga mga impormasyon sa manay nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa uto pagkatapos ang Bombo Network News. Poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Fast Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Sabado, unang araw sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at ngayon nga Makabombo Star Nation ay ginugunitan natin ang All Saints Day. Sa ating Christmas countdown naman, 54 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, Cardinal Pablo Virgilio David umapela sa mga magtutungo sa sementeryo na manalangin, magsindi ng kandila at magpasalamat. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakikiisa sa mga Pilipino sa pagunita ng All Souls at All Saints Day. Si Vice President Sara Duterte naman umaasang mananaig ang diwa ng pagkakaisa ngayong undas. Ang Office of Transportation Security iniulat naman ang ligtas at mapayapang biyahe sa mga pantalan sa unang bugso ng Undas Exodus. Si Pangulong Marcos Jr. lumahok sa APEC Economic Leaders Retreat at udyat na rin sa pagtatapos ng summit. Abangan din sa ating
weather update mamaya, ang bagyong Tinyo, posible pong pumasok sa Philippine Area of Responsibility bukas. Mga pagulan at malalakas na hangin, asahan. Abangan din mamaya sa ating international news, ang Taiwan tinanggihan ang One Country, Two Systems ng China. Samantalang World Health Organization nanawagan ng bagong hakbang para sa urban health gamit yan ang Global Guide. At sa provincial report mga kabombo, mga nitso na may kakaibang disenyo sa Maytabuk City, Kalinga, dinarayo ho ngayon ng mga turista. At Live Nation ang ating mga balita. Ipinaliwanag ni Manila Cathedral Rector Monsignor Rolando Ramos de la Cruz na ang pagdiriwang ng All Saints Day ngayong Nobyembre 1 ay hindi lamang pag-alala sa naging buhay ng mga napayapang santo. Sa kanyang homily para sa All Saints Day Mass sa Manila Cathedral, binigyang din nito na ang araw na ito ay nagpapaalala na maaring maging santo ang bawat isa, anuman ang katayuan sa buhay. Paliwanag niya, bagaman ang araw na ito ay pagdiriwang sa kapistahan ng bawat santo na idineklara ng simbahan, bahagi rin ito ng selebrasyon sa buhay ng mga namayapa na noong nabubuhay pa ay nagpakita ng kabutihang asal o kabutihang loob. Git ni Monsignor de la Cruz, ang pagiging mabuting ehemplo ng mga yumaong ina, ama at iba pang may mabubuting puso at maaring simbolo ng kabanalan at bahagi ng makabuluhang araw na ito kung kailan ginugulita ang naging buhay ng bawat santo. Holiness is possible. Ang ipinagdiriwang natin mga santo at santa ay hindi lamang yung deklaradong santo at santa ng simbahan. Hindi lamang sila Saint Joseph, ang Blessed Mother, hindi lamang si Saint Therese of the Child Jesus, hindi lamang si Saint Francis, hindi lamang si Saint Carlo Acutis. Ang pinagdiriwang nating mga banal ay maaaring yung nanay ninyo na noong buhay pa dito sa lupa ay isang mabuting tao. O kaya yung tatay nyo, o kaya yung anak nyo, o asawa nyo, yung kaibigan nyo. Inihalimbawa rin ni Monsignor de la Cruz ang buhay ng mga taong matagal nang nakipaglaban sa sakit, nakipaglaban sa kahirapan at ibang mga pagsubok sa buhay. Sa gitna ng anyay paghihirap, hindi nawawalan ng tiwala sa Diyos at kabutihan ng kapwa. Ang mga taong ito, anya, na malaya at buong pusong tinanggap ang kanilang karamdaman o estado sa buhay ay nagsisilbing kinatawan ng mga banal na santo. Nasa gitna ng paghihirap dala ng cancer ay nanatiling nakakapit sa Diyos, hindi nagrereklamo, hindi nagagalit, hindi sumasama ang loob. Malaya at buong puso niyang tinanggap ang kanyang karamdaman. Yon ang ipinagdiriwang natin. Now, what does this teach us? That holiness is possible to everyone. Bahagi pa rin po yan mga kaumbo ng homily ni Monsignor Rolando Ramos de la Cruz ngayon pong araw na ito dyan sa May Manila Cathedral. Samantala, hinimok naman ni Cardinal Pablo Virgilio David ang mga magtutungo sa mga sementeryo ngayong undas na ipanalangin ang mga namayapa at balikan ang alaala na kanilang iniwan. Ayon sa Filipino Cardinal, mainam na balikan at tawanan ang mga kwentong iniwan ng mga namayapa at magpasalamat sa kanilang pagmamahal kasabay ng pagsisindi ng kandila para sa kanila. Paliwanag ni Cardinal David, mistulang nagiging lugar para sa family reunion ang mga sementeryo sa ganitong panahon kung saan nagkakaroon ng picnic, storytelling at sama-samang panalangin. Bagaman marami ang kumbukasyon sa ganitong nakasanayan o ginagawa ng mga Katolikong Filipino, nanindigan naman ang Cardinal na ito ay isa sa mga kakaibang nakagawian ng mga Pinoy na nagpapakita na hindi itinuturing ng mga Pilipino ang pagkamatay bilang paghihiwalay, kundi isang continuity o pagpapatuloy ng maayos na ugnayan. Nagpapakitaan niya ito ng paniniwala ng mga Katoliko sa nilalaman ng Apostles' Creed na Communion of Saints. Ibig sabihin, ang mga namayapang mananampalataya ay hindi nawala at sa halip ay kasama sila ng Diyos. Ito ay nagpapakita rin anya kung gaano ka pinapahalagahan ng mga Pilipino ang paniniwalang hindi sila nag-iisa, bagkus kasama ang Diyos at ang mga namayapang kamag-anak. Paglilinaw ni Cardinal David, hindi magtutungo sa sementeryo ang mga Katolikong Pilipino upang makipag-usap sa mga multo. Sa halip ay upang makipag-komunyon sa Diyos at sa mga namayapang kaanak. Sa kaugnay pa rin po mga development, tungo tayo dyan sa may lungsod ho ng Maynila, mga kaumbo. Ito pong pagsusuot ng face mask sa mga meron pong karamdaman.
Iminungkahi po ni Mayor Isko Moreno. Kasabay pa rin po yan ang pagdagsa ng mga kababayan po natin sa mga sementeryo ngayon pong araw na ito. May live report dyan si Bombong Gran Hilario. Iminumungkahi ng kasalukuyang alkalde ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso ang pagsusot ng face mask sa mga bibisita ng sementeryo ngayong araw. Dahil sa pagdagsa ng mga tao sa Manila North Cemetery, hinimok ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ang publiko lalo na may mga karamdaman na magsuot ng face mask. Ito ay upang maproteksyonan ang kalusugan ng magsisipagpuntang mga hindi nasa malusog na pangangatawan at mga may comorbidity. Narito ating pakinggan si Mayor Isko Moreno Dumagoso. Kung halimbawa mo'y mahina-hina ang inyong baga o kayo nararamdaman magmas na po kayo, kasi po meron tayong at some areas na medyo kumalat ang influenza. Although nagagamot naman yan, kaya lang nakamamatay din po yan sa mahinang pangangatawan. Panawagan ko rin yun na hanggat maaari, wala naman siguro masamang mag-suot ng mask if you're not feeling well. Or maybe you have comorbid. Ngunit, kanya nilinaw naman na hindi ito nangangahulugang ipinag-uutos sa lahat ang pagsusot ng face mask. Tiyan niya ito gagawing mandatory para lamang makapasok ng sementeryo. Nais lamang raw dito na mapanatili ang kalusugan at maibsiyan ang posibilidad sa hawa ng sakit. Aminado kasi ang alkalde na dapat seryosohin at hindi pagsawalang bala ang kumakalat na influenza-like illness sa kasalukuyan. Muli ating pakinggan si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. No, I'm not going to require. I just, sabi ko nga sa inyo, ang gusto namin, comfort and convenience. But I would suggest, it's highly preferred na kapag kayo may nararamdaman. Kasi talaga po naman, hindi lamang sa Maynila, yung maraming influenza. So mag-iingat lang po. At kami sa Maynila, in our own little way, we try to, accommodate as many as we can. We are ready. Let's just spend our time with our loved ones, mga nahinay dito. At ang tingin ko pinakamagandang regalo, more than bulaklak at kandila, may pagdasal natin ang mga kaluluwa ng ating mga mahal sa Diyos. Samantala, sa pag-iikot ng buong pwersa ng Bombo Radio Philippines dito sa Manila North Cemetery, ating nakapanayam sina Elsa Austria at Eva De Pedro. Magkaparehong magkamag-anak na bumisita dito sa Natural Cementerio. Anila, maaga silang nagpunta dito upang hindi na makapagsabayan pa sa posibilidad na mas marami pang darating na mga taong bibisita na ngayon dito sa Manila North Cemetery. Anila, mas maayos ang naging sistema dito sa loob ng sementeryo kumpara noong nakarang taon sa kanilang naging karanasan sa pagbisita dito sa Manila North Cemetery. Ating pakinggan sina Elsa Austria at Eva De Pedro. Para hindi maraming tao na ang pakasikip usong-usong sakit ngayon, no? Ate ko, manugang ko, anak ko, at sako. Oo, kanila. Hindi kami. Pangalawang balikan namin ito, kagabi nandito rin kami. Kailang bawal na matulog. Kasi natutulog kami rito. Bawal na. Nagbawal na. Dati, 31 hanggang kinabukasan, nandito kami. Ngayon, bawal na. Kaya bumalik na lang kami ngayon. Magang-maga para hindi kami sama sa siksik. Masyadong siksikan na Kami hinanap pa kami ng isang okay, mas maganda ngayon. Malinis. Walang nagtitinda. Malinis. Walang kalat. At saka, smooth ang lakad ng mga tao. Hindi siksikan gano'n. Kahapon may libreng sakay. Nahanap ko ngayon, wala na. Bombo Genesis para sa mga kabombol na magsisipagpunta pa sa sementeryo, partikular dito sa Manila North Cemetery. Iisa lamang yung entrance upang makapasok dito sa sementeryo. Mahigpit pa rin pinagbabawal yung mga patalim, yung alak, speaker, gitara at illegal na droga ay mahigpit na sinusuri at kinukumpiska dito. At kung sakali makapagdala sila ng sigarilyo, kukumpiskahin ito, nilalagyan ng number at maaaring balikan pagkatapos bumisita sa loob ng sementeryo. Mamugran. Live bullet. Mamugran.
usually or kadalasang problema diyan yung mga nawawalang mga kabaong, ano. Ngayong araw wala naman na kabaong mga nitso, ano, hindi mahanap ng mga nitso. Ano to, wala namang ganitong problema ngayong araw. Sa patuloy nating pag-iikot at patuloy nating pagantabay dito sa Manila North Cemetery, alam mo, Bombo Genesis, ay maraming hanay dito ng puntod finder upang gabayan at masamahan yung mga magsisipagpunta dito, hinahanap yung kanilang puntod sa mga mahal sa buhay. At sa bawat istasyon o sa bawat panig ng lugar ng sementeryo ito ay may mga information din na maaaring pagtanungan upang sila magabayan kung sakali mga nawawala ang kanilang puntod na hinahanap. Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Abong Rad. Live mula dito sa Manila North Cemetery, ito si Bombo Grantilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Meron na ho tayong 13 minutes makalipas, mga kabombo, hanggang alas 12 ng tanghali. Nakiisa rin ang Armed Forces of the Philippines sa sambayan ng Pilipino sa paggunita ng Araw ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa. Sa mensaheng inilabas ng hukbo, hinihikayat nito ang publiko na ialay ang sagradong araw na ito para pagnilayan at kilalanin ng alaala ng mga namayapa o mga nauna na pong namayapa. Hiniling ng hukbo na ang araw na ito ay magsisilbi sana o magbibigay sana ng lakas sa bawat pamilyang nagluluksa sa pagpanaw ng kanilang mga mahal sa buhay. Kasama na po rito ang mga pamilya ng mga sundalong nagsasakripisyo sa kanilang buhay para sa Pilipinas. Kasabay ng undas ay inalala rin ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang lahat ng mga namayapa sa ngalan po ng pagsisilbi sa bansa. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ang kanilang pagsisilbi, dedikasyon at legasiya ay magsisilbing inspirasyon ng bawat sundalo at bawat Pilipino. Kasabay ng pag-alala sa kanila ngayong undas, hiniling ng hukbo sa bawat isa na patatagin ang commitment sa mga prinsipyong kanilang pinaninindigan at kanilang ipinaglaban. Nanawagan naman si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino na ibayuhin ang pananampalataya, pag-asa at pagkakaisa habang ipinagdiriwang ng bansa ang Undas 2025 o Araw ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa. Sa isang video message na inilabas ng Office of the Vice President, hinimok ni Duterte ang publiko na ipanalangin ang mga kaluluwa na kanilang mga yumaong mahal sa buhay at gawing inspirasyon ng kanilang alaala sa araw-araw na pamumuhay. Dagdag pa niya, mahalaga ang panatilihin ang pagkakaisa sa bawat pamilya, lalo na sa panahon ng paggunita at pagninilay. Sa ating paggunita ng undas, naway isapuso natin ang tunay na diwa ng pananampalataya, pagpapahalaga sa mga santo at maalab na pag-alala sa ating mga yumaong mahal sa buhay. Patuloy nating ipanalangin ang kapayapaan at katahimikan ng kanilang mga kaluluwa. Sana'y maging inspirasyon ang kanilang alaala sa bawat hakbang natin sa buhay. Ngayong undas, naway manaig ang pagkakaisa at pag-asa sa bawat pamilyang Pilipino. Harapin natin ang bawat araw ng may pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Yan ang naging mensahe ni Vice President Sara Duterte. Samantala, tuluyan na rin pong gumaan ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng North Luzon Expressway matapos ho ang magkakasunod na araw na pagbigat ng trapiko dahil yan sa Undas Exodus. Ayon naman kay North Luzon Expressway Vice President for Traffic Operations Robin Ignacio, naabot na nitong Oktubre 31 ang peak ng traffic na inasahan para sa Undas Break kung saan bibiyahe pa uwi ang mga mananakay para bumisita sa puntod ng kanilang namayapang mahal sa buhay. Mula Oktubre 30 hanggang kahapon, mga kabombo, libo-libong sasakyan ang naitalang dumaan sa toll gates papunta sa hilagang bahagi ho ng Luzon kung saan nagkaroon ng mahabang pila itong mga sasakyan sa boundary ng National Capital Region hanggang sa may Central Luzon. Gayunpaman, tuloy-tuloy anya ang pagdaloy ng mga sasakyan at wala na ring naging malaking problema sa traffic flow. Nag-fast moving na po lahat ng ating areas sa NLEX, SCTEX at NLEX connector. Ibig sabihin po wala na po tayong nararanasang pagdagsa na kung saan ay naranasan po natin. Actually, umpisa pa lang po nung Wednesday, meron na po tanghali po hanggang early evening. Medyo mataas na po yung volume natin. Pero pinakamataas yung volume po natin in terms of yung congestion na po kahagabi po. No? Nag-umpisa po ulit yun ng tanghali, tuloy-tuloy po yun.
hanggang mga around 10 p.m. po yung masikip na daloy ng traffic po dito sa loob ng NLEX. At ang medyo surprising po is pati po yung pabalik ng Maynila, mataas din po yung volume. Nagkaroon din po tayo ng pagbagal ng daloy ng traffic. Siniguro rin ni Ignacio na gumagana ang lahat ng toll gates sa kasagsagan po ng Undas Exodus habang nanatiling sapat ang bilang ng mga manpower na nagbabantay sa mga ito. Sa kabuuan nito ay pansamantalang itinigil din ng mga road repair upang masigurong magagamit ang lahat ng linya ng kalsada. Magpapatuloy anya ito hanggang sa inasahang pagbabalik ng mga biyahero dito sa Capital Region simula po bukas Nobyembre 2 hanggang sa susunod na linggo. Tiyak naman ni Ignacio na maaari pa rin gumamit ang cash sa toll gates kung naubusan ng load ang mga radio frequency identification nitong mga motorista. Gayunpaman, mas mainaman niya na agahang mag-load upang mas mabilis ang pagdaloy ng trapiko. Kahit po may RFID po sila, kung nakita po nila wala talaga silang load na at wala na po silang chance na mag-load. Kasi meron naman po tayong mga reloading online na mabilis po. Pero kung sakasakaling wala po talaga silang load, pwede naman pong gumamit po sila ng mga cash lanes. Kasi lahat po ng toll plazas natin may cash lane pa rin po. Pero sana po makapag-reload sila bago po bumiyahe. Or kahit nga po nasa EDSA or Makati pa lang po sila, pwede po silang mag-reload. Mabilis naman po pumasok yung mga reloading through online po natin. Lagi pa rin po yan ng pahayag ni Ginoong Robin Ignacio, magkakabombo ng North Luzon Expressway sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, abangan din po mamaya itong sitwasyon dyan sa May Manila South Cemetery na tili pa rin pong maayos, mga kabombo. May live report mamaya dyan ang ating mga kasamaan. Samantala muna. Bombo Weather Update. Sa mga nag-aabang, sa lagay po ng ating panahon, mga kabombo, ito hong bagyong Tinyo ay posible pong pumasok na po sa Philippine Area of Responsibility bukas. Patuloy po yung paggalaw ng itong tropical depression sa labas po ng Philippine Area of Responsibility na tinatayang nasa layong 1,375 na kilometro. Silangan po ito ng hilagang silangan ng Mindanao. Taglay ho nito ang lakas ng hangin na hanggang 45 km per hour at yung pagbugso ay hanggang sa 55 km per hour. Habang kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kph. Inasahan pong papasok sa Philippine Area of Responsibility na nga ang nasabing sama ng panahon bukas, Nobyembre 2. Posibleng umaga po ito kung hindi man hapon at kung sakaling papasok na, tatawagin po itong bagyong Tinyo. Kapag nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, nasahang kikilos pa ito pakanluran, posibleng unang tumama sa lupa sa pagitan po ng Lunes ng gabi at Martes ng umaga sa Caraga Region o kung hindi man sa may Eastern Visayas. Tinatayang aabot ito sa typhoon category sa loob ng 48 oras. Hindi rin po sinasantabi ang posibilidad na bigla ang paglakas ng bagyo bago ang nauna pong pagtama sa lupa na tinatayang nasa peak intensity na 130 km per hour. Bagaman hindi pa direktang nakakaapekto sa ating bansa, ito sa loob ng 24 oras, inasahang itataas ang wind signal number 1 sa Eastern Visayas kasama dyan sa may Caraga. Bukas po ito. Batay pa rin sa forecast, maaaring umabot sa wind signal number 4 ang pinakamataas na babala. Simula Lunes sa umaga naman, posibleng magsimula ang malalakas na pagulan sa mga nabanggit na rehiyon. Inasahan ding maglalabas ng weather advisory ngayong araw o kung hindi man bukas. Dahil sa epekto naman ng bagyo at posibleng paglakas ng northeast monsoon, mga kabombo, mapanganib na kondisyon sa karagatan ang inasahan sa mga baybayin po ng Luzon, Visayas at Mindanao sa loob ng 3 araw. Bukod dito, meron din pong storm surge warning ang inasahang isa sa publiko bukas bilang paghahanda na rin sa posibleng pagbaha sa baybayin dulot po ng storm surge. Posibleng itaas ang red warning level, batay pa rin po yan sa inasahang lakas ng bagyo. Balik ko tayo dyan sa May Manila South Cemetery, mga kabombo. Alamin po natin ang sitwasyon. Kamusta dyan, Bombo Bea? Yes, Bombo Jenny, stable yan ang kasalukuyang sitwasyon ngayon dito sa Manila South Cemetery. Ayon yan sa assistant ng pamunuan ng sementeryo. Ayon kay Manila South Cemetery Officer in Charge, John Marquez, higit sa 19,000 ang kasalukuyang nasa loob ng sementeryo. Habang naman nasa 20,000 naman ang kabuuang bilang ng mga bumisita na rito sa sementeryo ngayong petsa ng Nobyembre. Batayan sa datos ng Manila Police District as of 11 a.m. ngayong umaga. Paalala naman ng pamunuan sa huwag na magdala pa ng masyadong maraming gamit sa loob ng himlayan at dalhin na lamang ang mga mahalagang bagay gaya ng kandila, rosaryo at panalangin para sa
maong mahal sa buhay. Mahigpit din anyang ipinagbabawal sa loob ng sementeryo ang pagdadala ng matutulis na bagay, flammable items, mga inuming nakakalasing, at maging ang pagsusugal ay mahigpit ring ipinagbabawal sa loob ng himlayan. Kaugnay pakinggan natin ang mga bahagi na pagkakayag ni John Des, Officer in Charge sa Manila South Cemetery. As of now, ang nasa loob ng sementeryo ngayon is nasa 19,000 plus. Wala naman po, smooth na po dito sa Manila South Cemetery. Paalala lang po, huwag na po masyadong magdala ng mga madaming gamit. Ang dali lang po ay kandila, at bulaklak, rosaryo at magdasal. At paalala lang din po sa mga magbabalak, huwag na po magdala ng mga matutulis na bagay, anuman lumiliyap, at inumin na nakalalasing at mga pagsusugal, bawal po yan dito sa loob ng sementeryo. Nakapaligid po sa atin ang Manila Police District, sa buong sementeryo ay nakapalibot po. Para naman kay Nanay Amelia Recota, bilang tradisyon nila magkakapatid ang pagbisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay kada undat, naging maayos naman anya ang kanilang pagpasok at mas mabilis kumparaan niya sa nitong nakaraang taon. Kasama naman niya na magsalo-salo ngayong tanghali rito sa Manila South Cemetery ang kanyang mga hipag at iba pang kapatid at apo upang masilayan ang kanilang taunang tradisyon. Kanina naman bahagyan nakaramdam ang publiko ng panakanakang ambon, kaya naman umaasa ang ilan na gaya ni Nanay Amelia, nagaganda ang panahon hanggang mamayang hapon. Kaugnay nga, pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Amelia Recote, ang isa sa mga bumibisita dito sa Manila South Cemetery. Mga tiyahin ko, kapatid ko, tatay ko, nanay ko, ayun yung hipag ko. Kasi ito talagang namin na ados ng magkakapatid. Oo, ito talagang namin magkakapatid. Hanggang mamayang hapon kami. Hanggang mamayang hapon po kayo? Oo, dito na. Dito na kami mananangalian. Yes naman. Galing sa etas yan. Gagandang panahon. Genesis sa ngayon ay wala pa namang naitatalang mga nasugatan. Nasaktan o nahilo ang pamunuan ng Manila South Cemetery, maging ang Manila Department of Social Welfare sa kabila naman ng mainit na panahon sa ngayon, habang tuloy-tuloy din ang pag-ikot ng pulisya sa pangunguna ng Manila Police District at maging ng iba pang force multipliers para matiyak na magiging maayos at payapa ang paggunita ng undas sa bahaging ito ng Maynila. Bomba Genesis. Mga ilan na yung tinatayang pumasok dyan ngayong araw, Bombeya? Sa ngayon ang pumasok na nasa 28,000 na as of 11 a.m. itong data, habang yung mga kasalukuyang nasa loob naman ng sementeryo ay pumapalo na halos higit sa 19,000 na mga bisita. Bomba Genesis. May mga nakausap ka dyan na matutulog mamayang gabi or ibabawal ba? Matulog dyan mamayang gabi? Pagbawal ba? Actually, ayon sa pamunuan ng Manila South Cemetery, bukas lamang itong sementeryo simula kaninang alas 5 ng umaga hanggang mamayang alas 9 ng gabi, at hindi nila pinapayagan na magkaroon ng overnight stay sa loob ng sementeryo dahil nga ito ay mahigpit na pinagbabawal ng pamunuan ng sementeryo. Bagamat pinagbabawal ito, yung ilan mananatili hanggang mamayang hapon o hanggang mamayang gabi para sulitin itong araw na ito na makasama yung kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Bombo Genesis. May ilang sementeryo din sa Metro Manila na pinapayagan lang, may 24 hours like itong himlayan dyan sa part ng southern area. Sige, maraming salamat. From time to time, makiki-update din tayo sa mga susunod pang mga kaganapan dyan sa Manila South. Ingat ka dyan, Bombeya. Live mula dito sa Manila South Cemetery, ito si Bombo Bea Piniza para sa Bombo Network News. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Abangan din mamaya mga kabombo. Kuha tayo ng sitwasyon din dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange. Isa po sa pinaka-busy. Ito po yung nagsisilbing Central Terminal sa National Capital Region. At isa sa pinaka-busy terminal ngayon pong undas or sa tuwing nagkakaroon po tayo ng ganitong mga national holidays. Abangan po ang sitwasyon dyan mamaya mga kabombo. Samantala, pinag-iingat naman ang Bureau of Fire Protection ng publiko laban sa mga sunog na posibleng mangyari sa kasagsagan ng undas break. Kasabay nito ay nilabas ng kawanihan ng ilang mga paalala at gabay sa publiko. Kinabibilangan ito ng pagtanggal sa mga nakasaksak na electrical appliances tulad ng mga telebisyon, air conditioners at mga electrical device. Kung walang may iwan sa bahay at posibleng magtagal sa pupuntahan, inirerekomenda ng Bureau of Fire Protection ang pagpatay sa main electrical switch.
Pinapatiyak din ng kawanihan na nakasara ang mga liquefied petroleum gas o itong mga LPG tanks bago iwanan. Ipinaalala rin ng naturang opisina na huwag mag-iwan ng mga nakasinding kandila kung aalis sa bahay o kung matutulog. Giit ng biro, huwag basta iwanan ng mga tahanan at sa halip ay tiyaking ligtas ito mula sa mga biglaang pagliyab na dulot ng mga flammable chemicals tulad ng petrolyo, electrical appliances at iba pang mapanganib na kagamitan. Sa usapin ng transportasyon, napanatili daw ang ligtas at mapayapang pagbibiyahe sa unang bugso ng Undas Break gamit po ang mga sasakyang pandagat. Ayon naman po ito sa Office for Transportation Security. Pinangunahan ni Administrator Undersecretary Gilberto Cruz ang pag-iikot sa iba't ibang pantalaan sa bansa. Yan po upang alamin ang estado nitong mga naturang pantalaan. Kasabay po ng pagdagsa ng mga pasahero. Kasama ni Undersecretary Cruz ang Office for Transportation Security Maritime Security Auditors. Dito po'y tinukoy ng naturang opisina ang mga potensyal na banta sa seguridad at sa kaligtasan ng mga biyahero. Kasama na yaong inspection sa mga bagahe. Ayon kay Undersecretary Cruz, nagawa ho ng bawat port management na bantayan ang dagsa ng mga pasahero kasama na ang inspection sa mga sasakyang pandagat na pinayagang bumiyahe. Tungkulin anya ng Office for Transportation Security na tiyaking lahat ng port operators ay handa sa anumang banta. Inimok din dito ang mga biyahero na bantayan ang kanilang kaligtasan dahil ang seguridad ng bawat isa ay hindi labang anya responsibilidad ng gobyerno kundi responsibilidad ng bawat pasahero. Samantala, namahagi rin ang naturang opisina ng mga tinatawag na go bags na naglalaman ng rubbing alcohol, mga wet wipes, antiseptic strips at maging yung information materials sa mga nauna lang bumiyaheng mga pasahero. Manatili pong nakalerto ang naturang opisina hanggang sa inasang pagbabalik ng mga biyahero pagkatapos po yan ng 3 araw na Undas Break. Okay, mula po sa mga pantalan o mga puerto, dako tayo dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange. Mga kabombo, kamustahin po natin ang biyahe nitong mga pampublikong mga bus. Kamusta dyan, Bombo Isa? Yes, Bombo, Genesis, bahagyang humupa ang dagsa ng mga pasahero dito sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ngayong araw mismo ng Undas kumpara sa mga nagdaang araw. Ayon kay Parañaque Integrated Terminal Exchange Senior Corporate Affairs Officer Colin Calbasa, umabot sa mahigit 62,000 ng mga biyaherong dumating at umalis hanggang alas 11 ng umaga. Bahagi ito ng halos 1 milyong pasaherong dumaan sa terminal mula Oktubre 27 para sa Undas Break. Pinakamarami pa ring bumiyahe papuntang Bicol Region, sinundan ng Laguna, Batangas, Quezon, Ilagan Luzon, Mindoro at Visayas, Mindanao. Tuloy-tuloy pa rin ang mga biyahe dito sa may PITX kahit araw na ng Undas dahil inaasahan na rin ang pagbalik ng mga pasahero mula sa probinsya. Paalala ng pamunuan, mas mabuting maagang kumuha ng mga ticket upang maiwasan ang pagkaubos at tiyak na makabiyahe. Kaugnyan, pakinggan natin ang tinig ni Parañaque Integrated Terminal Exchange Senior Corporate Affairs Officer Colin Calbasa. Nakita po natin na mas maunti na po ang mga pasahero natin compare po yesterday base po sa ating 4-hour data na nakikita po natin yung iba po natin mga pasahero ay nakapag-travel na since Monday pa lamang and then syempre kagabi marami na po nakapag-travel going to the provinces. Nakikita natin na meron pa rin naman po paunti-unti mga pasahero na going to the provinces pero hindi na po ganun kadami. Samantala, makikita rin dito sa terminal ang mga iba't ibang table na maaaring lapitan ng mga biyahero kung may kailangan sila, katulad na labang ng First Aid Station ng Metropolitan Manila Development Authority, Police Assistance ng Philippine National Police at iba pang ahensya. May mga charging stations din na itinalaga ang pamunuan para sa mga ngailangan nito. Live mula dito sa Parañaque Integrated Terminal. Bombo, Genesis, yes. May may headcount ba dyan ngayon ang PITX? Mga ilan yung nandiyan ngayon? Come again, Bombo, Genesis. May headcount ba ang Parañaque Integrated Terminal Exchange ngayong araw na to dyan sa mismong terminal? Kung mga ilan yung mga pumasok pa rin or nagtangkang bumiyahe, humabol na bumiyahe ngayong araw? Kanina, Bombo, Genesis, as of 11 a.m., ang datos na ngayon ng PITX ay umabot na sa mahigit 62,000 yung foot traffic ng mga pasahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. At hanggang ngayon, dito sa may mismong entrance ng terminal ay nakikita pa rin naman natin na tuloy-tuloy pa rin yung mga pagpasok ng mga pasahero para bumiyahe rin
sa kanilang mga probinsya kahit nga ngayon ay araw na ng undas, no, November 1. So ang PTX naman dito, Bombo Genesis, tuloy-tuloy rin ang kanilang operations. Actually 24 hours itong terminal na ito, at kanina nga nakita natin na may ilan na malagi na dito para nga ay makabiyahe na sila, dahil kung makikita nyo rin dito sa terminal na ito, Bombo Genesis, medyo okay naman yung space na kung nasaan yung mga pasahero. So maaari talaga silang makapag-stay dito at 24 hours at hindi naman sila nagsasara kapag gabi na, dahil nga ay talagang marami ang bumabiyahe, lalo na ngayong undas break natin, Bombo Genesis. So aasahan pa natin yan sa mga susunod na oras na may mga biyahero pa rin ang hahabol para nga dito sa undas break na nagsimula noong October 27. Pero aasahan din natin dito sa terminal na ito na may mga babalik na rin mula sa mga probinsya nila. So yan yung maaabangan natin sa mga susunod na araw, Bombo Genesis. Kung ilan na ba o may mga nagsibalikan na ba this early November 1, Bombo Genesis. So anong kwento ng mga pasaherong to? Yung ganyan lamang bibiyahe, na hold sa trabaho or work as usual ba? Anong kwento nila? Or talagang hahabulin lang talagang bumiyahe? Kanina, Bombo Genesis, may nakausap tayo dito kasi parang ang tanong din natin, bakit nga ngayon lang, November 1 nga. Ang sabi nila dito ay parang may inuna muna silang bisitahin, dito sa may bandang Metro Manila, na mga sementeryo, na mga kamag-anak, bago talaga sila pumunta. And yung nakausap naman natin talaga ay wala silang trabaho dahil medyo matatanda na sila. So yun yung mga sinabi nila kung bakit ngayong araw lang din sila umalis ng Metro Manila. Pero sabi naman nila, magtatagal naman sila dun sa probinsya na pupuntahan nila, kaya no worries yung parang panahon ba na pagbabakasyon nila. So sa ngayon may binisita muna sila dito, actually kahapon sila bumisita dito sa Metro Manila na sementeryo, at susunod naman nila na bibisitahin na sementeryo dun nga sa probinsya na pupuntahan nila, Bombo Genesis. Maganda kung ganun, medyo magtagal-tagal ng konti, hindi yung hahabulin yung work duty by Monday. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bobo Isa. Yan muna ang latest update mula dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Rin mga Kabombo Star Nation, maliban sa kinabibisihan ngayon na dinarayo ang mga puntod at mga sementeryo ng mga namayapang kaanak ng ating mga Kabombo Star Nation, dinarayo rin ng libu-libong bisita ang nagsisilbing himlayan ng mga alagang hayop sa Pet Memorial Garden sa Barangay Fortune, Marikina City ngayong undas. Unang naitayo ang naturang himlayan noong taong 2020 upang magsilbing libingan ng mga alagang hayop na namamatay sa mga kalsada at napapabayaan, kasama rin ang mga namatay na alagang hayop na pinipili ng mga may-ari na ipalibing na lang sa lugar. Mula noon, umabot na sa mahigit 7,000 hayop na ang nailibing sa naturang lugar na binibisita ng kanilang mga pet owners, lalo na sa panahon ng undas. Ayon sa Barangay Fortune, marami rin sa mga nailibing dito ay mula sa ibang lugar kung saan dumadayo na lamang ang mga pet owners upang bisitahin ang nagsisilbing libingan ng kanilang mga pumanaw na alagang hayop. Ang Barangay Fortune Pet Memorial Garden ay nagsimula lamang bilang libingan ng stray animals na namamatay sa naturang barangay hanggang sa tinatanggap na rin ang mga nagmumula sa ibang lugar sa Capital Region. Plano na rin ang barangay na magtayo ng crematorium, lalo na at nagkakasikipan na sa iniilang espasyo para sa mga inililibing mga hayop. Oras natin, meron na lamang ho tayong 24 minutes mga kabombo bago po sumapit ang launa ho ng hapon. Nakuha natin ang ilan pang mga development na nangyari po ngayong araw, pero mamaya balikan po natin ang ilan pang mga live report mula po sa ating mga kasamahan. Samantala sa iba pang mga balita ho muna, hinimok ho ng Office of the Prosecutor, ang International Criminal Court Appeals Chamber, na tanggihan yun pong apela ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte para pansamantalang paglaya dahil walang napatunayang legal o factual na pagkakamali sa naunang desisyon ng korte. Ayon sa Pre-Trial Chamber 1, kailangan ng patuloy na detensyon upang matiyak ang pagkaharap sa paglilitis, maiwasan ng pagkaharang sa investigasyon at pigilan ang posibleng pagpapatuloy ng mga umano'y krimen. Binigyang diin ng prosecution ng International Criminal Court ang panganib ng pagtakas at obstruction. Kabilang na po dito ang network ng mga supporter
nitong si dating Pangulong Duterte. Kasama rin po dito yung kanyang impluwensya sa politika at yung umano'y koneksyon sa international contacts. Sinabi rin po nila na pinapayagan ng International Criminal Court jurisprudence ang paggamit ng public sources tulad po ng media at mga non-government organization reports para sana sa pagtatasa. Tinalakay din ang isyu ng kalusugan at iminungkahi ang depensa ng conditional transfer o conditional na paglaya. Ngunit iginit po ng Office of the Prosecutor na hindi sapat ang ebidensya upang sabihin hindi po kayang humarap nitong si dating Pangulong Duterte sa dapat sana'y paglilitis. Sa kabuuan, iginigiit po ng International Criminal Court prosecution na mananatili sana sa kustodiya ng International Court si Duterte habang nagpapatuloy pa rin ang proseso. Balik ko tayo sa ilan pang mga kaganapan, kasabay pa rin po ng undas mga kabombo. May mga updates din po si Bombo Jello Aganan, kaugnay po sa daloy ng trapiko. Kamusta naman ang daloy ng trapiko, Bombo Jello? Yes, Bombo Genesis, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa buong Kamaynilaan ngayong araw ng Sabado, Nobyembre 1, dahil nakauwi o nakalabas na ng Maynila ang mga biyaherong uuwi ng probinsya para dumalaw sa kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Ayon kay Colonel Bong Libriha, Commander ng Metropolitan Manila Development Authority Swift Traffic Action Group, nakaluwas na ang mga biyahero sa South Luzon Expressway at maging sa North Luzon Expressway. Maluwag na umano ang mga daan sa kabuuan ng Metro Manila, partikular na sa bahagi ng EDSA kung saan madalas bumigat ang daloy ng trapiko. Dagdag pa ni Libreha, inaasahan na hanggang bukas ang sitwasyon na ito sa kalsada ng Metro Manila. Bagamat magaan ang daloy ng trapiko, sa kasalukuyan ay nananatili pa ring alerto ang mga kawani ng MMDA para magbantay sa mga anumang posibleng kaganapan sa mga lansangan. Samantala, tiniyak rin ng MMDA na nakahanda ang kanilang mga tauhan para sa inaasahang muling pagdagsa ng mga biyaherong babalik ng Metro Manila galing sa kani-kanilang mga probinsya. Aniya, inaasahan na magiging mabigat muli ang daloy ng trapiko ngayong darating na Lunes. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Colonel Bong Nebreha, Commander ng MMDA Swift Action Group. Kahapon talagang ang bigat ng traffic palabas sa Metro Manila. Lahat ng expressways natin nag-ulat na talagang mabigat yung traffic palabas sa Metro Manila, papunta ng mga probinsya. So ngayon, siguro naubos na natin yan. Hindi na kasing bigat ng kahapon. Makikita nyo rin na ang EDSA maluwag na and sana magtuloy-tuloy na to bukas, linggo. Then we will be expecting the coming back of the travelers on Monday. So actually, Sunday afternoon going to Monday morning, simula na yan. So in-anticipate na namin. No absent, no day off. Only policy kami sa Lunes. Live mula dito sa Quezon City para sa Bombo Network News. Bombo Jello. Yes, Bombo Genesis. Isang katanungan lang siguro sa kabuuan ng National Capital Region, may mga area ba na medyo nasisikipan talaga or medyo bumabagal yung trapiko? Unlike diyan sa may part ng EDSA na ngayon sabi mo nga medyo maayos na yung daloy, Yes, Bombo Genesis. Sa ating pag-aantabay sa daloy ng trapiko ngayon ay wala pa namang naitatala ang MMDA na masyadong masikip na daanan ng mga motorista o mga kalsada ng motorista dito sa kabuuan ng NCR Bombo Genesis. Pero sa ngayon ay patuloy na inaantabayanan ng MMDA ang mga daloy ng trapiko. Kami from time to time sa lagay ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Jello. Live mula dito sa Quezon City para sa Bombo Network News. Ako si Bombo ang Hilawaganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mariing tinanggihan ni Taiwanese President Lai Ching-te ang panibagong panawagan ng China na ipailalim ang isla sa sistemang One Country, Two Systems at iginiit na mananatiling malaya at demokratiko ang Taiwan. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Lai na tanging lakas at kahandaan sa depensa ang makakapagdulot ng tunay na kapayapaan. Ang pahayag ni Lai ay tugon sa mas matinding tono ng Beijing ngayong linggo matapos ideklarang hindi nito isinasantabi ang paggamit ng puwersa laban sa Taiwan. Giit pa ng Pangulo
Pangulo ang Republic of China na may formal na pangalan ng Taiwan at ang People's Republic of China ay hindi magka-subordinate at tanging mga mamamayan ng Taiwan ang may karapatang magpasya sa kanilang kinabukasan. Ipinahayag din nila ang layunin na itaas sa 5% ang gross domestic product ang defense spending ng Taiwan pagsapit yan ng taong 2030 upang palakasin ang depensa laban sa lumalaking banta ng China. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, na nawagan naman ng World Health Organization sa mga lider ng bansa at lungsod na magsagawa ng mas estratehikong hakbang para sa kalusugan sa mga urban areas. Sa pagdiriwang ng World Cities Day, inilunsad ng World Health Organization ang gabay na Taking a Strategic Approach to Urban Health upang tugunan ang mga suliraning pangkalusugan sa syudad. Mahigit 4.4 billion katao ang nininirahan sa mga urbanong lugar kung saan nagtatagpo ang mga isyu na kalusugan, kahirapan, kapaligiran at ekonomiya. Ayon sa World Health Organization, ang mga informal settlement at slum ang may pinakamalalang kalagayan, kabilang ang kawalan ng maayos na tirahan, sanitasyon at seguridad sa pagkain. Binibigyan din ng gabay ang pangangailangang magtulungan ng iba't ibang sektor upang makamit ang mas makatarungan, mas malusog at mas matatag na mga komunidad. Kasabay nito mga kabombo, inilunsad din ng World Health Organization ang Urban Health e-learning course upang palakasin ang kakayahan ng mga lider sa larangan yan ng urban health. Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Oras natin, magkakabombo, mayroon na lamang ho tayong 17 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Abangan humamaya, balik po tayo sa mga ilang report o mga balita dito po sa National Capital Region. Kaugnay pa rin po sa paggunita ho natin sa Undas ngayon pong araw na ito hanggang bukas mga kabombo. Kuha tayo ng mga live situation report mamaya dyan sa may Manila North Cemetery sa pamagitan ni Bombo Victor Liantino. Pero meanwhile, update po muna tayo sa mga balitang tinutukan po ng ating mga provincial station kung paano po sineselebrate o pinagdiriwang o pinaggugunita yun pong undas sa probinsya. Unahin natin dyan sa may bahagi po ng Cebu. Libu-libong katao po ang dumagsa sa 21 sementeryo dyan sa may lungsod ng Cebu. Ngayon pong undas. May report dyan ang Bombo Radio Cebu. Unti-unti nang dumadagsa ang mga tao sa 21 sementeryo sa lungsod ng Cebu kung saan 6 sa mga ito ang kinilala bilang malaking sementeryo sa Cebu. Kaya doble ang pagbabantay para sa kaligtasan at maayos na pagdiriwang ng Undas 2025 ngayong araw na ito, Nobyembre 1 at bukas, Nobyembre 2. Ayon kay Police Captain Charisma Gonzales, tagapagsalita ng CCPO, noong nakarang linggo pa lamang ay nagsagawa na sila ng coordination meeting upang tiyakin ang mga plano sa deployment. Dagdag pa niya na ang skeletal deployment ng kanilang mga tauhan ay nagsimula noong Oktubre 29 pa lamang kung saan may 1,258 na mga tauhan na nakaistasyon sa mga sementeryo sa loob ng kanilang nasasakupan. Kabilang sa mga hakbang sa kaligtasan ng publiko ay ang pagkontrol ng karamihan, pamamahala ng trapiko, pagpapatupad ng mga protokol na kaligtasan at pagpapataas ng police visibility sa mga sementeryo at iba pang pampublikong lugar. Inaasahan pa na mas madadagdagan ang bilang ng mga bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay na namatay na, kaya patuloy ang panawagan ng kapulisan na magdobling ingat at makioperar sa mga pinagbabawal sa loob ng sementeryo upang makamit ang mapayapang paggunita sa araw ng mga santo at mga araw ng kaluluwa.
October 28, meron na po tayong skeletal deployment at Cebu City Police Officer, the leadership of City Director Police Colonel Enrico Figueroa. Starting today, full force na deployment na ng PNP personnel natin, number of 1,258. Sa kabilang banda, umabot naman sa humigit kumulang 10,136 na pasahero ang naihatid ng Cebu South Bus Terminal ayon kay Terminal Manager Amid Quezon papunta sa kani-kanilang mga probinsya. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Mahigit 600 Philippine National Police personnel naman i-deploy sa South Cotabato para yan sa Uplan Kaluluwa 2025. Alamin natin sa linya, Bombo Radyo Coronadal. Yes, Bombo Jai at Bombo Jen, magandang hapon. Nasa mahigit 600 miyembro ng Philippine National Police ang kasalukuyang nakadeploy sa buong lalawigan ng South Cotabato bilang bahagi ng pagpapatupad ng seguridad at kaayusan sa pagunitan ng Uplan Kaluluwa 2025. Ayon kay Police Colonel Samuel Kadungon, ang Provincial Director ng South Cotabato PNP, kabuuang 595 PNP personnel ang nagbabantay sa iba't ibang lugar sa lalawigan, kabilang ang 18 na pampubliko at 28 na private cemetery upang matiyak ang kapakanan, kaayusan, katahimikan at seguridad ng mga bumibisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Kasama rin sa mga nakadeploy ang mga force multipliers at kinatawan mula sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang tumulong sa pagpapatupad ng seguridad. Bukod dito, nakapwesto rin ang mga police assistance desk sa mga sementeryo at terminal, kabilang ang 12 motorist assistance desk sa mga pangunahing lansangan sa lalawigan ng South Cotabato upang agad na makapagbigay tulong sa publiko. Samantala, handa naman ang mga in-charge sa pinakamalaking sementeryo dito sa lungsod ng Coronadal. Nagpaalala si Carl Anthony Gerhen, isa sa mga tagapangasiwa ng public cemetery sa Coronadal na ipinagbabawal ang pagdala ng speaker, mga patalim at nakalalasing na mga inumin. Sa kabuuan, nagpapatuloy ang pagbabantay ng mga otoridad kasabay ng dagsa ng mga tao sa iba't ibang sementeryo sa lungsod ng Coronadal. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal. Bombo Mira. Sa kabuuan dyan sa may bahagi ng Cotabato area, wala namang naging problema so far? So far, Bombo Genesis, wala tayong naitatalang mga untoward incident dito sa lalawigan ng South Cotabato. Ngunit patuloy pa rin nagbabantay ang ating mga otoridad kasi ine-expect ka Bombo Genesis at Bombo Jai na ngayong hapon dadagsa talaga yung mga nagtutungo ngayon sa ating mga sementeryo dito. For context na rin siguro, no, kasi I'm sure may mga nagtatanong ng mga kababayan natin kasi ang Mindanao ay kilala bilang isang Muslim region. Ang South Cotabato, gaano karami dyan yung mga kababayan natin, mga Katoliko na usually pumupunta rin sa mga sementeryo kapag kaganitong undas? Actually dito, Bombo Genesis, dito sa majority ng mga municipalities sa South Cotabato, majority are Roman Catholics. So sa mga karatig rin nating mga lugar dito, for example sa Sultan Kudarat, halo naman na Bombo Genesis. So ang iba, pumupunta rin sa kanilang mga sementeryo, especially dito sa lungsod ng Coronadal kasi nahahati sa 3 ang mga cemetery or sa 2 ang sementeryo dito sa lungsod ng Coronadal. Meron tayong public cemetery, so kung saan dito nilalagak itong mga namatay na iba't iba ang relihiyon. Meanwhile, meron tayong public or Catholic public cemetery dito sa lungsod ng Coronadal kung saan nilalagak yung mga Romano-Katoliko Bombo Genesis. Kaya malawakan pa rin yung pagdiriwang ng undas dyan, sa area na yan. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Radio Coronadal, Bombo Mira. Yes, Bombo Genesis at mga kabombong, maraming salamat at magandang hapon. Live mula dito sa lalawigan ng South Cotabato, ito si Bombo Mira Servo, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula sa may Timog Cotabato, mga kabombo, dako tayo dyan sa may bahagi po ng Northern Luzon o Hilagang Luzon. Ang tinatawag nitong artistic tomb sa may sa mga probinsya po ng Kalinga. Bukas po para sa sinumang turista. Ngayon pong undas. May update po dyan at exclusive report ang Bombo Radio Kawayan.
Bukas para sa sinuman ang pagdalaw sa ipinagmamalaking artistic tomb sa Nambaran at Tabuk City, Kalinga. Kahit hindi undas ay dinarayo ng mga turista ang Nambaran Artistic Cemetery dahil sa kakaiba at nakakaaliw na disenyo ng mga nicho. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Aurora Amilig, ang Public Information Officer ng Tabuk City, Kalinga, sinabi niya na magandang pagkakataon na dumalaw sa naturang sementeryo tuwing undas dahil nalinisan ang lugar at bagong pintura ang mga nicho. Dito mas lumalabas ang kaaya-ayang tanawin sa sementeryo na sa unang tingin ay para bang isang theme park. Agaw pansin kasi ang nicho na hugis leon, kalapati, helicopter, sasakyan at iba pang disenyo na hindi tipikal na nakikita sa mga sementeryo sa Pilipinas. Ang mga disenyo sa bawat nicho ay sumasalamin sa hilig o request ng isang taong nakahimlay rito nang sila ay nabubuhay pa. Ayon kay Amilig, batay sa kanilang monitoring ay karamihang mga kamag-anak ng yumao pa lamang ang bumibisita sa lugar, subalit inaasahan na marami ring mga turista ang magtutungo rito. Bagamat bukas sa publiko ang naturang sementeryo ay kailangan pa rin nilang sundin ang mga umiiral na alituntunin sa lugar upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Welcome po kayong pumunta, bisitahin yung artistic tomb. At this time of year po siya maganda siyang tignan because inayos na po yung cemetery, malinis na siya ngayon, and then they've repainted most of yung mga artistic tombs natin. Wala pong bayad yun, and sana po we'll just respect po yung departed. Gawin na lang po natin parang serene yung areas ng mga sementeryo. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Oras natin, meron na ho tayong 7 minuto mga kabombo bago po sumapit ang launa ho ng hapon. Bago tayo dumako sa iba pang mga provincial report, update po muna tayo sa ilan pang mga development tungkol pa rin po dito mga kabombo sa flood control scandal. Pinapabulaanan po nitong si Public Works Secretary Vince Dizon ang posibilidad na naibenta o may rehistro muli yung pong 3 air assets na iniuugnay kay dating ako Bicol Party List Representative Zaldico habang isinasagawa ng Anti-Money Laundering Council yung pong mga legal na hakbang para masubaybayan at ma-freeze ang mga naturang air assets. Sinabi ho ni Dizon na 2 sa 3 aircraft, 2 hong mga helicopter at 1 eroplano ay nakalipad patong Malaysia at Singapore bago pa mailabas ang freeze order. Gayunpaman, sinuspindi yun pong kanilang rehistro habang patuloy naman yung investigasyon. Anya, kailangan munang maghain ng petisyon ng Court of Appeals sa Court of Appeals ang Anti-Money Laundering Council para makakuha ng opisyal na freeze order, isang hakbang na nagdudulot po ng pagkaantala dahil sa mahigpit na dokumentasyon at mahigpit na proseso. Kasama sa mas malawak na kampanya ho ng gobyerno, ang Office of the Solicitor General, ang Office of the Ombudsman, ang Civil Aviation Authority of the Philippines, ang Bureau of Internal Revenue, ang Bureau of Customs at iba pang ahensya upang mabilis at maayos na mabawi itong mga nakaw na yaman o tinatawag na ill-gotten wealth. Ipinunto rin niya na ang koordinasyon ng mga ahensya ay mahalaga doon sa tinatawag na cross-border recovery, kabilang na po dito ang mga asset na nasa labas na po ng ating bansa. Iginit din niya na habang tumatagal ang proseso, nakafocus pa rin ng gobyerno sa accountability at pagpapanumbalik ng tiwala ng publiko. Sa bagay ito, balikan naman natin ating mga provincial report. Mga kapulisan, mahigpit na nakabantay sa seguridad ng 15 pampubliko at pribadong sementeryo sa Bacolod City ngayong undas. Kaugnay niyan, may mga report dyan ang Bombo Radyo Bacolod. Maayos na obserbasyon ng undas ngayong taon ang tanging hiling ng City Director ng Bacolod City Police Office sa panim ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Joreste Coronica. Ang hiling lamang nito ay maayos na pag-obserba ng undas.
Ayon kay Coronica, noong Oktubre 29, nagpatupad na sila ng kanilang deployment plan kung saan sila ay naglagay ng Police Assistance Desk sa mga sementeryo at mayroon ding mga roving personnel na maglilibot sa loob ng 15 pampubliko at pribadong sementeryo sa Bacolod City. Dineploy din kahit ang mga police personnel na nakadistino sa mga opisina upang masiguro na mayroong sapat na bilang ng kapulisan na magbabantay para sa ligtas at maayos na Undas 2025. Wala namang nakumpiskang mga ipinagbabawal na mga bagay sa loob ng sementeryo kagaya ng mga matatalim na bagay, alcoholic drinks at gamit sa pagsusugal. Ito ay tinitingnan na bunga na ng maagang mga paalala sa mga media outfits kabilang na sa atin sa Bombo Radyo Bacolod. Kailangan natin na gunitain ito ang pagbisita natin sa ating mga nauna na sa atin sa makabilang buhay ng matiwasay at kailangan natin sumunod sa mga alituntunin ng ating pamahalaan at otoridad upang maging maayos ang kalagayan ng ating mga sementeryo at sa paalala ng ating mga otoridad upang maging safety din ang ating mga gamit or mga kabahayan. Mula rito sa lungsod ng Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaudiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Mga Kabombo Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling social media pages, mga Kabombo. At pwede po ninyong pakinggan, panuorin, or i-monitor muli yung mga programa o mga drama na hindi po ninyo napanood sa mga nakalipas na mga oras o mga araw. Or bago ho sa atin pong mga provincial station, mga Kabombo, mamayang alas 3 ay magkakaroon muli tayo ng special coverage. Dito po sa nagpapatuloy na Undas, All Saints Day ngayon pong araw nito. Pero mamayang alas 6, magkakaroon din po muli tayo ng regular programming, ang atin pong Bombo Network News Evening Edition. So tuloy-tuloy lamang po yan, mga Kabombo, habang nakabantay, nakafocus, nakamonitor ang Bombo Radio Philippines kasama natin ng ating 32 stations nationwide sa mga kaganapan ngayon pong Undas 2025. Sa mga kababayan po natin sa Northern Luzon area, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan para sa mga dyan o nariyan sa may bahagi po ng Cagayan Valley. Sa Ilocos Region, particular na dyan sa may Dagupan at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa Cordilleras, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Dyan naman sa may Southern area, sa may Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi. Habang dito sa Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers, sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Southern area naman, sa Bicol Region, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Impirata for Integrity, Truth and Justice amid the issue of corruption in the country. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river, and righteousness like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod,
pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 54 days to go before Christmas Day. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalangad karon sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nag-standby na karon ang aton sini mga kupta ng mga Bombo reporters sa tagsa sini nila ka mga areas. Check naton una diri si Bombo Jomar Villa direktamente karon sa Christ the King Memorial Park. Anong latest dira Bombo Jomar sa report? Please go ahead. Bombo Champ, ginabanta mga more or less masobra na sa kalibo, more or less isa na kalibo ang mga nagabisita karon no diri sa area karon sa Christ the King Memorial Park no, may kantanan ini karon sa sining Fiesta Binatay sa aton sining mga kabombo sari-sari ni no, ang iban nagalakat lang, ang iban may mga service, ang iban ti upod badi agi la sining pamilya sa aton sining mga kabombo. Way man sang do dako gid nga traffic congestion diri kay ti ang masalakyan aari sa sulod sang Christ the King Memorial Park no. Naga-parking kay ang kalabanan sini park and go lang man, masindi tapos malakat naman tapos bulos naman ang iban, so munang mas organized rin no ang pagpatuman o kon pag-implement sini sang traffic situation sa sambit sini nga area kag one entrance one exit ang stricto nga ginapatuman. Hindi pwede nga ti magbalik kasi mo sining rutas kundi halin di sa first nga pertahan entrance ang patio. Pasulod mo dito ka na exit sa piyak sini nga side no, bumbutan para ang mga salakyan hindi magsalangisag kag talunsay ang dalagan sini sa nga trapiko. Apesar nga ti masingkal ang init, subong sini nga udto kun aton sini karon maobserbaran way mapungkan ang mga himata no nga nagapadulong ka nagasindi sang kandila sa ila sini nga mga parte sa nga pamilya nga nagtaliwan. Makita nga may mga tent nga gin-provide ang tagsa-tagsa no, may dala na sila daan nga tent kay sila na lang ya patindog. Bumutsa may mga iban nga way isang tent, way man sang nagatiner no, may mga tent ni kalabanan halin kay nakang aga hasta udto hasta maggabi no, upod man nang ila sini nga imata ti dra na sila nagapamahaw panyaga kag panyapon. Karon sa aton sini nga mga kabombo medyo mapulupaang-paang lang kay magluwas nga mainit gid man ang panyempo sa subong sini nga matinion kay ang naobserbaran sa mga nagabisita way na sang kahoy no sa may area sang Christ the King Memorial Park kay gin pangutod bumbutsam ti ang gaserbi na lang gid nga nagahandong amo ni ang tent nga gina-provide sa mga pumuloyo abi ti medyo So bali ang gwa niya Bombo Jomar, bring your own tent. Bring your own tent no munang kung may tent ka na iya ti may pasilungan ka pero kung wala ka iya sang tent abi mabatsagan mo gid ang kasingkal karon sang panahon, so kalabanan sini sa ila masindi mahatag sang offering or bulak abi sindi kandila
pagkatapos sila mga muyo, pagkadugay-dugay, lakat man dayon. Do mo sila prong iba niya nga may mga tent, nagatiner pa dira. Nagatiner. Kung ipanggid sa una, base sa pagplop mangkot naton, mga way panggid pang utod tong kahoy, iban da pagatiner No? Kay ti mahandong mo, mas maayo kuno nga pahuwayan ang dalom sang kahoy kun para sa tent, Bombotsam. Yes, kay ti mabugnaw mo. Mabugnaw kag ang hulas ka plastic bla bisan oldo nga kulang tawon ta ginasagang gid bang adlaw. Ang usbong niya init yapon. Ang usbong grabe. Lain niya nga kun ang bungguan sang init dahon. Do nagabanda lang ang init mo Bujumar kag sa dalom kunara kasi dalom sang kahoy ang imo sini mabatsyagan mabrubugnaw. Ti amo na ang tilakab sa bison iban sini kanido isa na nakbilog butones kabilin to kay gina-open na nila sining bayos mga kalakinhan la kay ti kapaang. Bombotsam base sa pagplop mangkot naton kay ti syempre kun may mga kahoy kay ban kuno do gina-damage bilang mga mga ginapanghimo sining panson sa dalom. Bombotsam ginalubngan mo nga kaguba. May mga kahoy man nga nabilin pero ilisipon plagros tudlo no sa sulod. Ti mo nang iban ara malasigat sa dalan ti kalabanan gid sa wayang no tunga way sang kahoy magluwas sa mga tent nga gina-provide sang tagsa diri karon ka mga residente. Kasubong lamang no sa napakigangutan naton isa diri ka residente sang area sang city proper no Sister Stephen Dinaga Bombotsam pasta pa ni sa gabi no ti lakap na no si Saktoeg magbisita sa mga pinalangga sinis kabuhi sa may bahin sang Christ the King Memorial Park. May mga upod siya nga mga senior man kasubong niya kay 70 plus na siya no sa aton sini nga mga kabumbo ti amo na ang iya sini nga gapangitala sa kado medyo malawandong-handong anay kag nagaplupahuway ang iya sini nga ginbasita ginkantuan ang ginsindihan sa kanila ginhaladan sang bulak kag pangamuyo ang iya sini nga mga ginikanan. Bombotsam ti makon mo edad mga 80 90 ang idaro nila sang nagtaliwan ti sunod sa tungdan. Pasalamat na siya nga ti nakaedad na sang amo na ang iya sining ginikanan. Kaysang una ti kalabanan gid man sa mga katigulangan nagalawig nagalabot 80 90 edad. Bangod sa ila sining lifestyle abi no ti sang una abi way man sa mga damo mga seasoning no Bombotsam asin lang man kuno sudan nila kag asin lang butang nila sa laswa okay na ti mo na nga nagalawig tag 90 ila sining pangidaron kag plus factor ang ila sining ginahimo sa ila sining tagadlaw sining tanan naga-exercise no ado mga athletic panigli ang parts sang pamilya ni Sir Stephen Dinaga no alin nanay tatay pati siya gani naga intraman Bombotsam no sa aton sining mga kabombo so magluwas sa nanay kag tatay niya ang utod niya draman ginlubong magulang niya sa aton sini nga mga kabumbo kay ang story sini sini nga magulang nga nagtaliwan year 1974 do 23 years old nag-eskwela sa Isak University ang sini nga magulang kurso architecture no sa aton sini nga mga kabumbo so natabo ang ila sini nga pagpati gin hasting ang iya sini nga magulang kay sa kuna ti nag-text sa kuno ROTC tapos do na ano siya bla way sa nakapagunting ti siyempre kun ROTC ikaw military card or barbers or ano sini nga dapat mapaguntingan mo imo sining buhok ti do mo kuno tong nakita Bombotsam sang ila sini nga commander or ang nagaman sa ilada so gin pinahan no ti kun ano nga mga pina hasta nga na silutan ti nagpalangluya ko no tapos na wadaan sang kusog no ti ginhingagaw dala sa may hospital diri man sa syudad pila kuno ka oras ti ginbawian sang kabuhi no ang iya sini nga himataw kun ang iya sini nga magulang so sunod sa pamilya ang ila sini nga pagpati ginhisting kay resulta karon sang pagsilot man amo to nga ginbawian sang kabuhi ang yasini nga magulang ti suno sa natungdan gustuhon man tani nila pero tiway na sila nag file sang kaso no kay ti ang kontrahon nila kuno ang university
no, kung sa di nag-eskwela ang yes sini nga magulang. So gipakamayod lang nila nga tagaan sa nga disente sini nga lubong kag amo ni kada tuig ginabisita lang sa bahin sang Christ the King Memorial Park Bombo-Champ. Aribla no si Sir Stephen Dinaga sang may interview diri sa Bombo Radio. Subong daw medyo amo-amo man sa mga nagdigad. Temprano pa gutok ng isang sasalakyan ng daw traffic na. Okay. Sino mo nga gin ano di sindihan? Ang akon nga kwan amay kag Iloy kag isa ko kautod. I see. So bali ang amay kag Iloy mo do natural death lang no? Oo. May edad naman. Kila edad nila to? Na lipat ako sa napatay mga 90 naman ang Iloy ko. Ang amay ko daw mga 80 siguro siya. So bali basta ko mga nanguna yung mga lola kag lolo nanay ta daw maggalawig man sila no. Edad nila nagbinta no. Di kay mga kuan mga trabaho so kami mo. Ati ikaw no? Oo. Imo ta pila ni edad mo gani? 76 pa 77 ako next month. Rondo mga 50, 60 plan, no? Okay. By the way, ang isa mo, anong magulang mo? Isunod sa imo? Oo. Ang dire? Oo. Saan mo siya napatay? Sa 1970. Okay. Pero edad ito? Mga 23. 23, no? Paano siya na, tutay? Sa ROTC sang una. So bali ano siya namatay niya? Nagpinatiyan manamon nga ising kay nilipong sa kag ROTC sa gindulong lang siya sa St. Paul sa emergency mo. Dala sa ospital? Oo. Pero way matabangan gid? Pay daw nakalkuan pa siya. Pero kuan siya unconscious siya sa nadulaan sa kuan nga after 24 hours. Ay, see. So bali ang report nga nabato nyo hising gid? Oo, kay ginahan siya kay tungod way sa kapagunting pag-RTC nila. Ginpakamang siya, siling ginpaano pa siya iban nga pinapush up, pagbandayan. Daw ginatrangkaso pa to sa natabuan. Ano course ito, aw? Architecture. Architecture. Kaya anong natabo to na may napasabato ang nagimo to, ano? Why naman kami nung lagas to kay why man kami mo kay during that time to kay ko hindi man na magpabor sa amon nagyapon. May siguro patay basi upod pa mo subong boy. Kuan man to mo atleta man to mo. Basketball player man to. So doon na gili sinyo nga gid traboso no? Oh. Kaya nga ako Iloy baseball player sang dalaga, football player. Ang amay ko basketball player man sang tubin pa siya. Di kami nagsunod man nga pang lalaki, basketball player man. So doon po na nga traboso, no? Oo. Si Sir Stephen Dinaga, isa karon ka himata bumbutsam ka nagbisita sa Christ the King Memorial Park. So sa subong sunod sa iya may mga himata pa siya nga mga mapauli akon maabot amo nang ginahulat-hulat niya. Kay may tent man sila nga gintukod amo nagaling medyo mapulupaang-paang nga pangitalis la kado handong-handong nga matinira na sa cross hapon bumbutsam. Former punong barangay na gali si Stephen Dinaga sang barangay Nunoy. Tansa, barangay Tansa, Baybay City proper gali. Do barangay official gyud man sa don lipat ako to kay naka-mention nga barangay mo to Tansa. Kay taga Tansa Esperanza sa mo. Bumbutsam dire sa may area karon sang city proper sa aton sa nga mga kabombo. So amo na no ang pila sini karon ka mga sitwasyon may araman din naga-provide sang emergency assistance o kon mga health assistance karon ang Bureau of Fire. Yes. Diri sa may entrance mismo no in case kung may mga emergency o kon mga respondihan. So far as of now way pa man no based diri sa pag-check nato no sang mga individual abi nga respondihan diri sa katapos ang aton sini nga Bureau of Fire Protection. Ginapanomdom nga magdalagis ng tubig no kon bakala no may mga baligya ma di sa higad. No sa sagwa kag diri sa sulod sang Christ the King Memorial Park Bumbutsam. Kag dala payong kung way sila sang tento mas mayo may dala sila nga payong.
payong kag minipan bla uso masubong minipan mo. Balaan ko ikaw may ara ka da. Kita mo. Oo. Di bla mo na tombal mo sakon nga dala mo halin sa New York? Oo, may ari pa bilin. Iba na pangatag ko be. Pila ka bilog na? Mga anom guroy. Baw anom ka bilog Iba na tag ko na. Ana, tiway mo ko madumduman? Ti kuan talaliwat. Awa. Sige. Amo nang ginapanomdom diri ang Philippine ni Bureau of Fire kung may mga panapton nga do komportable bla champ. Di magsuksok sang panapton nga komportable. Hindi nga makadto kay mo yan sa kadto ka mo sa patio nakatawagan naka-Amerikana ka kung mga madagbol na ang medyo manipis-nipis parang likaw sa pagtatama ka init sang pamatsyag. Yes, amo na ang isa diri karon sa panugyan kay kun masuksok ka na mga long sleeve basta dugang pag ininginit la. Pwede ka man ka long sleeve pero inang mga nipis nga tela. Oo. Sa aton sa mga kabumpo. So munang latest diri sa area sang Christ the King Memorial Park sa distrito sang Haro. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Halin sa Christ the King Memorial Park, katuan taman ang Mandurriao Public Cemetery, kaiping sining Forest Lake Memorial Park man. Nag-standby man dito si Bombo Pauline Piliora. Kagina sa nga gamay nadakpan itong magkal. Sa aton sining mga kabumbo ang Forest Lake Memorial Park isaman sa madako sini iyang nga patio diri sa syudad sang Iloilo. Gaipingay lamang ini sila sa Mandurriao Public Cemetery. Ibalo naton na what's the latest kay ang Forest Lake may mga nagkalain man sini nga mga aktibidades dira sa sulod pagid bala ang mga impormasyon nga natipon sa aton sa mga koptanan ng mga bombo reporters sa distrito iya sang Mandurriao. Check ta si Bombo Pauline Piliora direktamente karon sa area sang Mandurriao. Bombo Pau, please go ahead. Why pa? Ara na? Pau, please go ahead. Bombo Pauline. Bombo Champ, bagogid lamang diri sa may bahid man sang Forest Lake Memorial Parks may nalikong o kung nadulaan man sang pangalibutan nga isa ka senior citizen nagaedad ini siya 78 years old. Bombo Champ, kag natigayon man diri naton ma-interview ang nakasaksi man diri sang hitabo kag samtang nagapagwain ni siya diri dampino sa may exit points na sang Forest Lake Memorial Parks may naga picnic man diri sa bahin sang Forest Lake rason nga ginpapungko inianay siya do nakatalikod lang ining signal roads or base Bombo Champ kag sang pagtubang niya nakita yang nga nagapanglubaybay na ining 78 years old nga tigulang kag ginali lang ini siya nga natumba Bombo Champ and medyo kay simentado ining alagyan pagwa diri sa bahin sang Forest Lake rason nga naigo ining iyang ulo sa may semento doon na lampos kag may ara man sang hindi man siya kon maglaba nga laceration sa iyang ulo gindala ini siya gilayon diri sa may office sang Forest Lake kag bululigan man sang katapos ang gear fire protection kag gilayon nga gidapatan man sang first aid and dito sang pagatan-aw man ang iya ko nung blood pressure is nagadalagan sa 190/94 kay kung ma-experience mo man diri abi sa may Forest Lake o siya although nga gadyo may mga kahoy gid man diri sa bahin sang nasambitan nga lugar mainit kag masakit ang pagtupa bala or silak ini sang adlaw especially kay isubong ugto na although kagina alas 8 masakit-sakit na ining adlaw pang amo to gani rason man ning nagataas man ning iyang blood pressure nagaisahanon lang ini siya Bombo Champ gintawgan man ang posible ti iyang himata pero do madugayan or nadugayan nga may mag-abot kag nag-abot man diri ang
ambulance sa Bureau of Fire Protection apang nagpamalibad na ini siya Bobosyam nga magapadalaman sa ospital kag iya naman niya nga iya kaugalingon nga desisyon. And that is why gipapirma siya sa waiver Bobosyam, and dito man kagindulong gilayon sa Bureau of Fire Protection sa iyaman nga puloy-an. Wala naman siya nagpasugot no nga magapakuha sa iyaman diri nga identity no or dugang pa diri nga identification niya Bobosyam. Wala gid man siya totally nag-blackout, nahinali na siya nga nagtumba kasi medyo may mga dugo pa diri nga nag-ilig no sa iyaman nga ulo bangod man sa laceration, but other than that bugtaw ini siya Bobosyam or nagamata o no, wala gid siya completely nga nalipong. Kaya kamahindra ipabati naton ang nakabulig diri sa iya nga mga nakita man diri Bobosyam nga diri sa bahin sa Forest Lake si Melrose Orbase Bobosyam. Nanay nagpungko sa tagtog pagani ang gamay na purungkuan ko kay ginjoke ko pa siya na naglain pamatsyag mo nay. Tapos ilam ano man to ging ubra ko pag tagilid ko tas pag hanap ko sa kanya nandoon na siya sa may pagwaan na makaputani siya. Oo, naglakat dito lang sa may entrance ka Forest Lake bala na office nila. Tapos pagtingin ko naglakat na gali siya to. Timing man na sabi ng upod ko na ato na si nanay amo na to nagaganon na bala siya kagiway na siya kakapot sa kag natumba na siya. Oo, dali ko ging hingagaw ko siyang buhaton bala kag gindara namon diyan. May gamay siya din na I don't know kung gamay or dago na pilas sa ulo niya kag sururuka. Ano man siya init? Oo, kasi kanina pag BP sa kanya 190 over 94 ang iya Pao? Si Melrose Orbase Bobosyam nga nakakita diri kagad at the same time nakabulig man diri sa biktima. May isa pa gid nga naglain ng pamatsyag dito na sa bahin sa natunga na sa Forest Lake ang CDRMO among nagpadulong diri. We will consolidate man dugang ang mga data kung pila diri ang mga nagkalalain ng pamatsyag. Kaya di man diri actually no ang Bureau of Fire Protection naton ang mga force multipliers diri naton kag may-ari man ini sila sa first aid nga magluwas dira kung wala man ang gilain ang imong pamatsyag pero kung luyag mo lang ipa-check diri ang imo nga blood pressure mahimo gid Bobosyam kapin pagid nga mainit ang tiyempo. Natigayon man diri naton ma-interview Bobosyam ang branch manager sang Forest Lake nga si Ma'am Ani Mampo nga as of subong no do masulosobra na sa 7,000 no Bobosyam as of 1 PM ang nagpadulong man diri sa Forest Lake. Actually kalagapon nagdagsa na nga daan ining mga nagduaw diri sa nasambitan man nga patsyo kagapon nga adlaw ya do around 10,000 in siya but sa sini nga mga tinion do nagadalaga na ini 7,000 do dira man kuno wala pa man nagtapos nga adlaw apang may ginpatigayon kagina nga misa alas 9 ang aga and karon sa hapon no pila na lang ka minuto alas 2 may patigayonon man nga misa diri sa ilaman nga chapel and maglawas dira 3:30 PM may pagayiwaton man nga mga program para ini sa mga kabataan or sa mga young at hearts kuno Bobosyam may ara sila sang parade patigayon ini sila sang trick or treat no kag kalabanan man diri nga nagapadulong is diri na lang nagapamahaw nagapamanyaga but gina-remind man no sang management man sang Forest Lake nga 12 midnight no maga-close na iniya hindi na sila magbaton sa mga bagabisita diri pagwaon na lang no karon until 12 midnight ini mga nagabisita and so far for the information man sa wala pa din nakapadulong sa Forest Lake ang entrance and exit ara sa gate 2 and 3 ang entrance gari Bobosyam no ara lang sa gate 2 and 3 and ang exit ang gate 1 or ining main gate gid ina siya actually do lain ina siya sa last year kung diin ka nagsulod dito ka magwa sa subong niya malibot na lang gid ini and pila man ka pagpamangkot naton nga nag-deploy na diri ang ICTMU sa sulod last time sa sagwa lang ini sila Bobosyam but so far kay bangod man madamo abi sa mga salakyan kay ang mga diri sa sulod sa bahin man sa Forest Lake is lalakton gid siya or I mean kinanglan mo gid isakyan or may salakyan gid dapat Bobosyam kasi mainit gani kag mga layo bala ang distansya diri man sa sulod so mas maayo nga may salakyan that is why may ara sa mga security guards
pila ka mga force multipliers naton kag ang nag-deploy man diri ang ICTMU so that nga ma-manage maayo ang mabudlay lang or ang may pinakamadamo gid nga pag traffic no sang salakyan diri sa sulod ng Forest Lake is sa dampi sang chapel kay antes kuno sila yang magpadulong sa ila man nga tagsa-tagsa ka mga himata nga nagtaliwan ila man nga bisitahon is nagahapit inianay sila sa chapel agad magpangambuyo Bombacham and but so far no diri sa may sagwa kag sa sulod padayon man ang flow sang traffic so far do smooth pa man ini siya amo na namon mga na-record and padayon man ang pag-monitor diri sa management man sang Forest Lake Bombacham kabayan bala dira ipabati naton ang atong interview sa branch manager sang Forest Lake nga si Annie Mampo. So sa part naton ang aton nga entrance the same as usual nga before nga ginaubra naton ang aton nga entrance is at gate 2 and gate 3 and ining main entrance naton before is exit na lang ni siya para at least ang flow naton is halos one way kita sa sulod sa area but there are guards may ara man kita mga traffic aids nga naga-assist sa ila for sa aton nga flow kung paano sila so far from yesterday medyo damo ng aton nga mga bisita but ang aton flow is very good gid gyapon given nga ara da sila nga naga-assist aton. So today ang pinaka-importante gid ang misa. So may misa kita in the morning at 9 AM. So may ara kita sa phase 1, may ara kita 9 AM nga mass sa aton nga chapel, ang old chapel naton. And then by 2 PM may ara pa gid kita mass didto naman sa phase 2. So after sinang mass naton, amo nang kung makita nyo may mga stars kita sa palibot, amo na siya ang para ma-bless ang ilang mga gravesite. May blessing. Ang stars ari diri sa amon information or diri sa front desk ng aton chapels. Diri mabalaan ko i-allow nila nga mapabinditahan. Yeah, yes. So kung once may star na dira ginabinditahan na siya. Kung wala star ti wala man na siya sang kayang iban bilain man ang ilang mga sect base. So, amo na siya. So, ang aton activity actually started pa kahapon. So, kahapon nag-start kita 4:30 PM. May ara kita fun run, may Zumba kita. And then, until sa 7 PM lang to siya. But, damo pagid kagabi nagasululod. So, ang aton lang man, gapangabay man kami actually sa amon mga lot owners nga no to overnight staying. That's why more mga by 12 midnight ga-close na kita so no more entry na. Pero ang ari na sa sulod is for going out naman lang. So ang aton activities actually as I've mentioned may ara kita misa and then may ara man kita karon parade. Iniya ang aton nga parade is para sa aton ni mga kabataan, sa aton mga lot owners. At the same time by 3:30 PM may ara na kita mga trick or treat para sa aton kabataan. So may ara kita mga activity sina. So like may ara kita mga costume, cosplay, mga amo na balang parade. At the same time may trick or treat sa kabataan. May ara kita gamay nga pa-party para sa ila. Kag sa mga kids at heart man ma'am actually. So sa tunga Bombacham si Annie Mampo ang branch manager sa Forest Lake. So, pila diri ka mga personalidad siguro nga na lubong diri sa bahin sa Forest Lake ining ang Udikta family dero Bombacham nga sa pila man kag pamangkot naton do subong a year or subong adlaw do wala may nakabisita apang may mga caretakers lang nga nagapadulong sila lang ang nagsindi nagatinlo man sa lugar at the same time ining si family bala Bombacham sa Bombacham Sangtan nga si late no Babitan pala Bombacham at the same time nagpadulong diri kuno kahapon nga adlaw ang pamilya man sang defensor agud man nga magsindi man no sa ila man diri nga Musileo Bombacham. All right, may nadakpan kuno nga magkaldag ginaano kalaba to Bumbupaw? Do around 2 meters in siya Bombacham. Aga pa do mga around 7 AM in siya. Igin sulod ini na lang sa sako pero nakita ini siya Bombacham sa may Musileo sa mga civilians dire nga nagapaninlo bala kay ti aga pa ato siya antes magasindi nagpulo paninlo inanay sila din nakita no sa sulod sa Musileo ining magkal malaba-laba ini siya or natawag reticulated python and then gin turn over ini nila sa bahin man sang kapulisan sang PNP
PNP sa Iloilo City Police Station 5. Ginhulat-hulat nila ang Bureau of Fire Protection kay nauna diri ang kapulisan naton. And then pagkatapos man nga turnover sa kapulisan, gin-turnover sa Bureau of Fire Protection kay gintawgan Manila sang Urban Search and the Rescue Team o kun ining USAR Bombotcham, and nadala naman ato siya sang USAR, and so far ti maayo nga nakita balagilayon. Siguro ang nagambal ganit sa mga comment section naton basi nagbisita man siya kuno sang iya himata Bombotcham. Basi nagpakuno-kuno lang sa nga magkal para daw hindi masiplatan. Ano mo kayo na siplatan ged pumupaw? Deo mo na mayo, wala man siya may nabuntog or wala man siya may nakagat diri nga pila ka mga nagkuha dito. Kay and so far safe. Ining mga magkalya Bombo Pauline, why man ni nagapamuntog mo ang ano ni sila ya kung makita ni nilang ilang prey or ila abing kalanunon ginaano nila, gina-strangle nila. No? Ginapuluputan lang, ginakabudan hasta nga madula ang ginawa. Kag ginatulon. Muna yung mga python. Lain man na yung iban siniyang nagapamuntog. Yung puno man sang dalit ang ila sining lawas. So, may na kay why na nakatugas ang anuman siniyang pagkinaran-karan. Di na kay siyempre kung makakita ka manog, do sa nob lang 2 ka metros ang laba. Bumupaw, kulbaan ka na. Kagdako siya, Bombotcham, and amo nang mayo lang kay nagilayon man nga nakita kag gin-turnover bala wala man bala na sakit Bombotcham no sa pila ka mga kauturan diri naton sa sulod man sa Forest Lake. Wala pa man natapos ang adlaw, subong nga Nobyembre 1 padayon man nga monitor sa aton nga kapulisan, naga-standby man diri ang aton nga Bureau of Fire Protection, force multipliers, nagalibot sila Bombotcham agud man mapasiguro ang seguridad kag panumdum sa pila naton ka mga nagabisita diri sa bahin sa Forest Lake ngati kung magsindi bala sang kandila, hindi bala pag ipalapit sa mga tandom, especially kay sa Hilamon no, kay init nga daan, basi bala makaon ini siya sang kalayo sa gilayon balahaw nga pag kung masindihan man dira abi, but so far do bala gadi ka trigger pag kay naga-inula or yung naga-init, but medyo may part nga may mga kahilamunan bala Bombotcham medyo lutakon lang sa pilaman ka mga area, but ang iban gani diri subong sa bahin sa Forest Lake kung may mga obra, may mga dala ini sila nga laptop. And nagapatindog sang tent ang iban sige obra pa Bombotcham, and at the same time sige man natiobdanay lang sila sa ilang mga pamilya nga nagapanyaga kanya at the same time no nga nagapangabuyo sa ilang man diri nga mga himata nga nagdaliwan Bombotcham. All right. Dugang nga mga update diri sa bahin sa distrito sang Mandurriao, cluster man naton sa iban nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliara, this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Thank you so much, Bombo Pauline Piliora. Ang Forest Lake ti isaman sa may mga makabing naton madamo sang aktibidades diri sa sulod tagsa ka mag-celebrar or magsaulog kita or All Saints Day and All Souls Day. No, may mga nagkalain-lain siniya nga mga hilikoton dira, just like kami ara ganito ang magkagina ni ma'am. No, nga may ara sang trick or treat. Kag may mga naga-costume to kuno nga mga akbataan. Anyway, sa aton sini nga pagpanubalik ka banwa, check ta naman ang area sang La Paz si Bombo Rona Salvadico. Kaupod man sa kay Bombo Hana Andasa sa area naman sa Haro. Balikan tayo ni matapos sa bilaka importante nga mga panumdum. Balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo
Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakalikad sa takna Siningalona. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Joven. Check na naman this time sa area sa Lapas, ang Lapas Public Cemetery or Lapas Catholic Cemetery kag ining aglipayan cemetery dira sa may area man sa Hireos sa Lapas. Nga madamo man sang mga nalubong dira, ang madamo sa nagaduaw sa ila sining tagsakap mga minatay. Si Bomborona Salvanico nagasanbay na karon sa aton sining linya. Bomborona sa report, please go ahead. Live kita sa bahin sa Hireos Cemetery Bombo Cham kag sa ato makita sa buong medyo malaka pa lang ang mga nagabisita sa tagsa-tagsa nila ka mga hinapa. Gina-expectar sa ato mga kapulisan nga magadamo ini sa hapon mga around 3 PM o kung 4 PM sa pareho sang nagligad nga tuig kay sa ato experiential sa buong tamagid kay init Bombo Cham kag naga-standby man ang aton mga medical team in case nga may accident or may malipong as well ang ato mga community investigative support o kung CIS, DFP, traffic management kag ang guardian together with the team para sa augmentation ng sininga pista minatay Bombo Cham. So far matawa yung sitwasyon diri sa Hireos Cemetery, wala sang nadakpan nga isang ginabawal nga mga dalalon sa sulod patio kag nag-provide ini sila entrance kag exit agud nga hindi magutok ang tawo pasulod kag pagwa sa Hireos Cemetery Bombo Cham.
Sa bahay naman sa nga trapiko naton, hindi man ini masyado gutok since wala pa madamo nga mga tawo kag salakyan. Kag ginapatuman man nila ang one way lang. So nga to ang salakyan, ga-drop off lang, then diretso naman dayon para hindi mag-stuck o kung magpugok ang traffic bombo dyan. Bombo Cham. Pabati wala naton danay ang pahayag ni Police Captain Jeffrey Delgado o IC sang ICPS2. Serious Public Secretary. Good morning, ma'am. No? So, ang situation na tundre, start kanina sa 5:30 a.m. Sa Subo, medyo gamay pa lang ang tao, ma'am, no, nagpunta dito sa Aglipay Cemetery. So, karon subong nga mga oras, medyo mga tao, nagmatamat na sila. Mga kuhan, kadamo na sila nga nagakadto din. Pero so far man, no, wala pa naman kita may mga na-encounter na mga kuhan, mga insidente o kung ano pamanda. So sa pagkakaroon ng ang sitwasyon is medyo peaceful gid siya kag so far wala pa man ang problema na encounter ang kapulisan. So far sir, anong ginahimo nyo bago magsulod ang mga tao sa public sa cemetery? So ginaano naman, no, gina-check naton sila kay bawal gid nga magsulod sa cemetery yung may mga dala nga mga kutsilyo, mga bladed weapon o mga kuan kung ano pamanda nga kuan. Kagang mga alak, ma'am, no, is bawal din sa sulod. So gina-check nato nan, gina-confiscate nato na sila. So for sure may manalipong sa sulod or mga na kuan na aksidente ba lang? So far, ma'am, no, wala pa man, ma'am, no. Ari man subong naton na taga kuan Emergency Management Volunteer Response Team na so far wala pa naman may na-kuan, may na-monitor, may na-encounter may mga nalipong na mga notabili na nagbisita dito sa cemetery. So mga ano, mas gina-expectar sir nga madamo ang tao, okay? So gina-expectar na ito, ma'am, no, na sa mga hapon, siguro mga hapon gid, ma'am, ang gina-expectar na ito na tao. So sa last year, ma'am, ang hapon, same situation na pag-aga, medyo gamay pa lang ang tao. So gina-expect na nato na pagkahapon sa damo na gid tao na magkakadto. Anong panawagan mga kanugyan sa mga tao nga malukad ko? So sa mga tao, no, sa mga sa mga mga tao nga nagakadto dire sa kuan, dire sa cemetery sa Herios, sa Aglipay Cemetery. So bawal gid, no, balaan naman nato na tanan, same man sa last year kung ano mga bawal nga dalhon sa sulod sa cemetery. Amo na ang mga hinagiba, no, mga alak, bawal gid na sila, kag bawal mag-inom sa sulod, bawal mag party-party da sa sulod. Magkanto sila dire, mag-visit sa ilang mga kuwan, mga mahal sa kabuhi. Pero bawal gina nga ginabawalan nato nung nga may ara sa sulod, may party o may may mag-inom, may mga ano pa gina-set up sa sulod, yung mga sound system is bawal gina. Regarding naman sir sa mga tigulang ba lang, dapat anong danggit or ang mga tigulang, mo gina-assist man nato na sila dire. Usually, ma'am, may mga tigulang dire, may mga upod man na sila ng mga pamilya Manila. Pero may mga tigulang na kung isa lang sila, gina-assist nila nato sa mga force multiplier at mga kapulisan ka dire. Ngari dire. Ato na batian ang pahayag ni Police Captain Jeffrey Delgado o isang ICPS Bombo Cham. Sa ato ng dugang pagligot sa patsuno, mayara gihapon yung portion ng mga stock ang tubig nga wala gihapon nag-subside. May footwalk man kag hindi man taman gid sa rigna ang dalan, Bombo Cham. Bali ara lang man sa gilid sang pansyon ang mga tubig. Pag bisan ano paguro ni baha, Bombo Cham, wala gid na makapulong sa mga tawo nga bisita sa ilang mga himata man sa kabuhi. Kag sa bahay man sang Lapas Catholic Cemetery, gamay pa lang man ang nagabisita, kag ginaburubang nga yara ini sa 50 plus lang, Bombo Cham, kay bangod na siguro sang mainit nga tempo, pero gina-expectar man nga sa hapon mga 4 PM nga magbulubog na ang tempo, maamat-amat man ini ang mga gabilisita sa ilang mga himata. Wala man ini may na-record nga nakuhaan sang mga ginbawal nga dalan sa sulod sing patio. Apang may na-record nga isa nga naglain ang pamatsyag, Bombo Cham. Nagnangsi ini siya, bali minor de edad ini siya, bata pa. Kag mayo man kay nakita sang aton police assistant desk, kag gintahagaan man gilayon sang nakakaigo nga pagbulong. So
far okay na siya, Bombo Cham. Naka-standby man ang atong mga BFP medical teams kag as well as atong traffic management para makontrol ang traffic situation kag sunod sa ila may ara gid nga pasaway kag daw pero makontrol pa man na Bombo Cham. Pero may ara sa gihapon nga pasaway kag hindi ginaguro madula Bombo Cham sa Pinoy. Sa ato naman traffic sa Lapas, Catholic Cemetery, one way lang man siya Bombo Cham kag may ginkuan lang man sila nga exit agod nga hindi mag traffic o kung mag gamo ang trapiko. Kag ang sa mga nagakadto nga mas hindi pareho sa mga hindi abi ka lakat sing malayo, ginapadiretso lang ini sa entrance tapos drop off lang sa may entrance mismo kag same lang magpasugat man. Magwa lang sa may entrance tapos gahulat na ang gasugat. Kaya liwat sa aton pahanumdum Bombo Cham, no? Magkatukit sa pasyo, maghalong gid kita, kaga mangin responsable kita sa aton gamit nga ginadala, kaga dalagid tubig, to keep hydrated, ila binagid nga tuman kay init subong adlaw, Bombo Cham. Alright. So far, mo na ang latest gikan sa Lapas Catholic Cemetery, kaga Herio Cemetery, Bombo Cham. Live gikan diri sa Herio Cemetery, sa Lapas, ini si Bombo Rona Salvadico and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bumbo. Salamat gid Bombo Rona Salvadico. Ginapakigbatuan ko man di Bombo Cresong kangatol. Anyway, sa aton sini nga mga kulturan na gina-expectar sang tanan. Labi na sa aton sini nga mga kapulisan nga ang volume sang tawo mag-umpisa karon magharon-haron. No, maghapon-hapon mga alas 4 gina kag ginalauman nga magdamo ang numero sang tawo sa tagsa sini ka mga patyo. Sa mga kauturan naton nga mga senior citizen, kung wala ka mo sang upod, hindi na magpadbinturar pa nga magpadulong sa mga patyo hilabi pa ko nagatagiti ang init. Pwede man nga mahulat-hulat ninyo maghapon-hapon. No, kay kadamo man sa mga naga-deploy dira nga pwede gid mag-assist sa inyo sa tagsa sini ka mga sementeryo diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. Check ko naman this time Bombo Brian Gonzales direkta sa Molo Public Cemetery. Kag dito sa may area sang city proper sa may Tansabla sa Filipino and Chinese cemetery dira. So gwa to ya bumukres no may litson. Grabe no. Pero halong-halong mga musalitso na. Amo ni nga nagatagiti subong ang init. Tapos magsagad pa kabuka kaon sang litson. Hilabi pa ang panit sine. Agoy, manamit tuod ang sabor yung sinaprong ipikto yan o bukot mayad gina. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung di ka mo makapaiway nga magkaon sang kasubong sina nga mga kalanunon, pwede man nga karon huro hapon-hapon kag hindi lang makaon kasang kasubong sina nga mga mantikaon kag mga maalat sini nga pagkaon mabulad ka diyon sa init. Kay dako ginang posibilidad nga magsaka ang imo sini nga blood pressure. Check ta si Bombo Brian Gonzales direktamente sa Molo Public Cemetery. Bombo Brian, please go ahead. Pisar nagatagiti ang init Bombo Cham padayon sa karon ang pagsulod kag pagtindi sa aton nga mga katimanwa dire sa may area sang Molo Cemetery. Ang diferensya lang kag ina sang aga nagakalo may mga naka-t-shirt lang kag shorts dire pasulod sa may area sang Molo Public Cemetery. Pero sa subong Bombo Cham hindi pwede nga wala ka payong, jacket abi, kumpanyo, tubig. Tungod perte na kainit sang panahon, may makita kita diri nga may dala nga bangko, ang iban na may mga mini fan, kag ang iban gani electric fan gid ang ilang bitbit. Maayo gid ang desisyon sa pila ka mga kasimanwa naton nga nagpadulong nga aga pa kayna para hindi maka-experience sang mainit ang panahon. Kaangay ni Tatay Miguel Guasin nga ato na interview no ginsay Mania nga ginduaw niya ang asawa kag subong nga bata, subang nga bata diri sa may Molo Cemetery ang pagpalangga sang isa ka mayabi kangay sa iya wala nagakadula. Kagaina mga pasado las 8 nagakadto na dito sa area sang Molo Cemetery si Tatay agud magadumdum sang iya mga himata. Basta iya
kaangay sa iya wala nagakadula apisan no ang iya pagpalangga sa iya nga bata sang nagakabuhi ini medyo retubado ini Bombo Champ kag sang ginapeskala niya may nagabarkada nagainom abi amo na ang gintunaan sang kamatayon sang iya anak kag so saya tayo niya gihapon ni ginadumdum tungod bata niya ini yari bla una pamatian naton ang pahayag ni Tatay Miguel nga temprano pa iya sindi nagpadulong dito sa may Molo Cemetery. Ako na wala ang asawa ko. Bata mo? Oo. Kaya mga dito, dapat po ko sindi kayo sa mga katiwaan niya man. Ay, ano na yung bata mo? Subang mo niyan? May kapila mo niyan? Magani subang ko. Subang mga bata? Oo. Okay. Nang anong kinamatay si Nitay? Istuyesin ko eh. Wala man sa simulatian nga nung astangan nakapansa. Nakatay siya, dito sa kabra. Ay, iban nga amay, do ka play ng bata mo, pasaway ni Santo? Siyang una, hindi na sa mo. Siningkaran naman sa nagbukan na ginaminom sa mga grupo. At hiling ko, kasi ako na nambalan, nung kaya po sa grupo, kaya ayaw kaya ko ang gid. Hiling ko siya, ako tilipindi siya mo, yung mga yan, uyag. Ako yan, makamala ko siya mo. Ako nung tarmod na doon, tanan. Bigar ko man. Likot siya, kanina mo yan, sa'yo mo, ganaya. Okay. Apisar nga nagsaway ka, do rito ba, Japon? Di mo na eh. Pero subong iba niya, may kabayanan na yung bata. Bayanan lang na nila ya. Pero ikaw ya, iba ng pagpalangga. Oo, siyempre, natao mo. Anong pagpalangga mo bilang may sa ilabi? Yung lang ako ang ilagi na pangayaw, ginatag ko man. Kaya mo kung sila nagadili. Kung basta mo yung bralapo, ginatag ko yung ginapangayaw mo. Kaya ngayon ko, kung hindi ka na yung mati sa imuluyag, kami mo, imo na dito mo. Nabat nga na ang pahayag ni Tatay Miguel Bombo Champ no kag ginhungod gid iya ni Tatay Miguel nga magkadto dito padulong aga pa kag mo ginang iya tinutuyo malikangwan ang ini nga kasingkal sang ini subong nga mabatsagan diri sa may area sang Molo Cemetery. Sa pagkamatuod may pipila kita diri sa aton nga mga kasimanwa nga nagakadto nga may dalagid payong no kag subong sa oras nga ni nagagamay ang mga tao kay ginahulat-hulat siguro nga maghapon-hapon amo papag dagsa sang tao according man sa aton nga mga otoridad sa pulisan nga antabay man sa area sang Molo Cemetery. Sabi nga bahin na Bombo hindi lang mga nagabisita na Bombo Brian ang nagakanto, di ba? May ara man yan sa mga nagapwisto, sa mga sementeryo, naganegosyo. Kaya ti isa man ini sa mga nakita nila nga tsansa kay ti kundin damo tawo kapin pa kung may negosyo ka nga mga kalanunon dira dako ang posibilidad nga mayo ang imo sini nga mangin income may mga nagapwesto man bala sa area dira sa Mulo sa public cemetery nga gabaligya kalanunon ilimnon na Bombo ilimnon na refreshment hindi kay sila makaulubog nga ilimnon ha miara bala Bombo Brian. Yes, correct din na Bombo Champ no ginapangipuslan man sa mga ambulant vendors ang kasubong siningan ni gayon para magpwesto sa sang mga patio para makabaligya sa ilang mga paninda. Pagkaon gid kag ilimnon ang importante sa subong sa kasakon kag karamon sa mga nagapadulong diri sa Maya Molo Cemetery. Sa pagkamatuod sa interview sa Bombo Radio naton kay Jana Bambe sa ambulant vendor iya gid pahayag nga maayo gid ini hinigayon para sa ila para maka-income sa subong at tiyon. Nagapang-agdaman siya no nga magbakala sang mga fishbowl niya to palamig mga juice niya to Bombo Champ kita gani nagbakal din man to no kay taman Kenneth nagpapasilong to may puno to sang mangga sa iya ginaplastaran kaga medyo mahangin dito kumpara sa may entrada gid sa Molo Cemetery. Yaribla pamatian naton dugang pahayag ni Jan Bambe sa ambulant vendor. Sa akon pag-obserbar subong gaamat-amat naman gadogso ang tao isa ka do kanami ang chimpo bla biskan sa tagsam lang sa isa ka tuig mo na makakadtos la sa ilang mga pinalangga sa
Sir, bilang vendor, ano kagina pa kami nagpisto? Kagina pa kami. Kinilang pag butwa gid sa sanag mga alas 6 siguro. Ari na kami di kay tungod sa simpalad bala kung dito makapisto bala. Oo na simpalad tate kaloy sa Ginoo, ari nakakita kita di. Hindi ka mas nang bigyan ng subong. Okay siya. Okay kita ko man gay na upod akong anak. Pero subong amat-amat lang hasta gadugso naman ang mga tao. Yan mas nakaroon ka pa din sapon. Hasta pa ni magabi igoro. Gabi ka pa. Hasta pa ni magabi. Anong mga pamilya mabing kalabanan ginabakal? Kalabanan gid ginabakal sa akong mga customer, mga fishball, quick. Kalaban street food gid sa street food gid kalabanan akong baligya palamig labi na tumang kainit. So bakal gid ang palamig. Maginang number 1 gid sa ginapangita sa ginhawa sang tao bla. Ano kada tuig ari ka di? Ari gid ko di. Sa paswerte man kung din kami ma-area na makakita man pisto na pwede. Pasyon mga pista damo tabo. Pisto. Na pista, molo. Basta may okasyon labot guys uton. Ano dugay ka na nag-aplikya? Dugay na mga 2013 baligya nagid kami amo lang nakali ko may pasyon Disyembre prutas basta may mga pasyon subong fishball. Ano may mga tiyon man niya daw pigaw bintanay? Mayara hindi ginaya malikawan isa ka negosyante. Hindi niya malikawan labi na tiga malayan ng chimpo. Bombo Brian? Yes, Bombo Chap na batian si Sir John Bamben sa kamilang vendor. Kagapadayon sa piyak nga bahin ang pagpahanumdum sa aton nga mga otoridad nga magdalagid sang payong tubig kag pagproteksyon sang init. Suno man kay Senior Fire Officer 1 Fletcher Daban sa Molo Substation Commander, yagin payag nga hindi pagabayaan ang mga balay nga ginapabayaan ang posible tunan sang kalayo kag magdalagid Bombo Champ sang bastante nga tubig kag biskan sila didto mayara na pamtang tinapay, biskwit, tubig nga in kaso kinahanglanon sa aton nga mga kabumbong atakyo na bisang kainit isang panahon yara gid dito handa ang ilang team magresponde first aid kaga may free blood pressure check up man sila Bombo-Chap nagpa-check up kita to kag kagina 120/100 so nagpulo pahuwayan ta kilid kay medyo daw init ginawa lang dalom So, amoy na, no? Bombo-Champ, adugang pahayag sini. Kung nagalain ng pamatyag, gilayon nga magkakadto dito sa ila area. Kung harap pa lang sa balay, kung daw medyo may edad na kita, hindi na maglakat nga wala sang upod nga batao na bi. Kag kung may maintenance, imno na nga daan, Bombo-Champ, pagod malikawan, ining pag-resulta sang ano pa man nga insidente dito nga paglain sang pamatyag. Doon nga pahayag, iyan ni Senior Fire Officer 1 Fletcher Daban pamatian naton. Wala pa man sir, nang segundo Mayo kay gamay pa mga tao ga sulod-sulod, gagwa sulod sa atong patyo. Kay medyo mainit na panahon. Kaga mga kagila sa aga daw mo gawa kay mas maga pa mga tigulang naton nagisigan sila sa maga pa. Sir, ano ang sarang naton mapalabot dire may libre kita tubig kung magpa-BP sila mayara kay medyo mainit. Aso subong sir kayo sobra hindi kayo mayari man tindak prepare ng mga tubig kung magkilanlan sa tubig pwede kita kahatag. Kaya mayari man di free na BP check up para ma-monitor nila kung galingin na ila ulo. Just in case sir may magreklamo magkanto diri nga galingin ng ulo anong una-una ginang naobra natin sir? Iba palayo dagit sa main ka lugar ibo sa sanahan. Kaya kaya kita ambulance dito sa kuha na on call na. Ready naman kung lain ay matyaga dito sa ipasulod. Para makapuway-way sa mga lamingan. Major incident sir, wala pa so wala pa man subong sir. Kagkabay pa wala gid. Sir, ano ang mapanumdum naton na biskan gamay lang sa mga makadtupad rin o kayo do tama nagikainit sa subong? So mga panumdum gid sa naton sa pumuluyo sa bilog nga syudad nga before kita magalin sa aton nga mga panimalay, make sure tagid na safe ang aton balay sa mga kalalit nga sulong. Kag magkadto kita diri na kainom kita sa damo nga tubig, kabuda kita sang payong. Okay. Para hindi kita mababad gid sa mainit nga
panahon. Sir, kung mga medyo may edad-edad, recommend nato nga magadto subong or pwede pakaron-karon na lang sila sa hapon? Siguro sa makadto ang aton mga katigulangan makadto na siguro sa hapon na lang para hindi hindi sila sa risgo. Maglain nila matcha. Sir, aside sina may asa kita diri karon sir, so expectar na tong damo pang yes, sa mga expectar namon sa hapon madamo-damo gid ang tao kan especially sa diri nga parte kagang tao madinaguso nila di siguro karon sa hapon kay na although hindi man naton tayo supposed to be buwas patani ang aton di nga pagduaw sa patio unang dan sa tanan nga amo ni adlaw pizza uno so sa magdala lang tubig kag payong kay base mag-ulan man kung may mga maintenance sabi sir dala bulong kung may mga maintenance dapat na inom din siyempre maintenance na dapat inom tagid before ta magadto diri. Si Senior Fire Officer 1 Fletcher Daban sang Molo Substation Bombo Champ. All in all, matawhay kag wala sang major incidente abi nga na report dito o kung ang mga na-confiscate nga mga butang ginadumilian nga gamit wala man. Magluwas lang sa mga ginagamit ni panglimpyo sa patio nga daw medyo mataliwis. Mula na ato ang nakolekta sa aton nga mga kapulisan nga aktibo man nagabantay sa entrada sa Molo Public Cemetery, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Salamat kita Bombo Brian Gonzalez. Check ko naman si Bombo Hernandez ha. Gawon ko lang niyang report ni Bombo Hana sa area sa Haro. And then later on siguro sa iban sinaman si Public Affairs Program makakonsolidate man dira makuha nato ng mga latest information man dira sa may area sa Tansa sa Filipino and Chinese cemetery area dira bala no kay dito sa Guaco may nagabligya ya ka Litson oportuno pero muna sa aton sini makuturan bangod nga nagatagi init sa subong sini nga panahon. Mas importante gid nga mayara sang payong or kung may pasilungan ka dira or much better hulat-lata na lang mag hapon-hapon lang kagamong pagpanulong sa patio or sa sementeryo para nga hindi ikaw matamaan sang init. Check ko si Bombo Hana sa area sang Haro Public Cemetery. Kag mga areas kung sa diente may mga memorial park kay kadamo na dira sa palibot sa distrito sa Haro mo. Check ta si Bombo Hana, please go ahead. Yes, Bombo Cham medyo taratawhay ang cemetery diri sa may Haro Public Cemetery. Bangod man nga tuman ang init diri no ang nabatsyagan although at one way lang madiri sa pagpanaog abi sa mga himata ang mayara na sa barikada o kung may nagabantay mismo from Traffic and Transportation Management Office kag amo man ang mga nagabaligya 15 meters away diri sa may gate mismo sa ngining sementeryo kag sipalo naman nato diri sa may Haro Public Cemetery ang mga kilala nga mga pangalan kitiya kag apelyido sa mga Ilonggo ang nahamyang diri ang mga Halandoni, Lopez kag Haveriana nga mga apelyido diri sa may Haro Bombo Cham ang again katuan man mismo kag bisita sang mga himata nila diri Bombo Cham sa pwesto pa lang ang ginarigatan naton dito ang presensya gid mismo niya Iloilo City Police Office Station 3 o Station 9 man nga hepe si Police Major Eduardo Chacon Jr. nga nagabantay gid sa ining sementeryo although nga medyo taratawhay pa kay mainit gina but then pagbantay gid sa kapulisan dira man ang bahin sa Bureau of Fire Protection ang first aid kag ang amo man ang mga force multipliers under Iloilo City Police Station 9 nga nagabantay kag nagalibot sa among sementeryo kag na may lain man ang pamatiyag kay bangod man nga daw nagaedad ini siya sang 10 to 15 years old kay mainit bala Bombo Cham kagin buligan man sa mga responder dito ang mga first aid dito nga mga team and also man ang katapo man sa mga kapulisan sa Bureau of Fire Protection kay hindi pwede kasulod ang salakyan motor kag ano man nga sa isang salakyan dapat
walking o lakat lang gidalin sa may barikada sa TPMO and gina-eksektuhan gid mismo si punong barangay sang Kwartero Haro nagsanbay madto kagina dumagin sa way gani ini siya sa bahin sang mga ambulance vendors wala ito na ginagaway sa pwesto ini Bombo Cham at later on pathagan naman ni punong barangay nga mag intindihan na yan maghatagay lang sila sang spaceman sa kada isa agod nga makapwesto and mabakwan sila sa bahin man sang Haro right after sang Iloilo City Public Cemetery sa may Quintin Salas ang sa piyak niya ang Balantang Memorial Shrine. Dito kayo na, do medyo hindi matuma ng init sa may City Public Cemetery kahit madamo sang mga puno. Ang halakatan mismo sa sulod cemeteryo, the same sa may Balantang Shrine and sa Iloma diri sa may public cemetery, medyo sentrogid kainit, Bombo Cham. So naging napanagyan man diri sang katapo man sang mga first aid nga halong kag mag-inom gid sang madamo nga tubig and connected man sa subong apis sa Minatay ang mga nagabaligya of course ang bulak nagkita naton kagina dito sa may Haro Plaza area damo dira nagapwesto tido medyo may pagpubok sang trapiko kay nagauntat bala ini sila kag magbakal sa mga pwesto sang mga bulak kag aton dira na bayloan nga mayara sang 200 to 400 pesos ang range diri sa mga per basket nga bulak. And may ara man sang mga kung gusto nimo nga magpa-arrange abi sa depende sa imo nga nauyunan nga mga bulak ang mag-arrange man ini sila. So dito mismo si Kagawad Arnel Ledesma sang Desamparados Haro kaga isa man ini siya sa gali nagapanag-iya sang duha ka stall dito sa Bombo Cham kag ginapahayag niya nga kung tani hindi lang magulan maghapon kay manami gid ang ila diri nga bentahanay sang amo nga bulak bangod nga knowing alagyan gid siya Bombo Cham. Ipabati nato na nanging pahayagan ni Kagawad Arnel Ledesma. Ate, okay man baka medyo makabulobinta man makaremedyo lang gamay. Oo, mga tagpilahon ninyo nga baligya, sir? Depende, may ara nga tag 500 to 50, may ara 150. Depende sa nagabakal. Kaya may ara mga nagabakal nga gusto ya mahal-mahal pero himuan sa bag-o bla. Nado amo na. So may mga gabato sa mga arrangement. Pwede na Kung depende sa nagabakal, kung gusto yang nga daw iliwaton ng sistema sang bulak nga display, bakal sa dyan ipaplastar lang bago. Amo na. Kung tapila na angay na sir? 500 Tigad lagan mangguro mga malmahalan na siya guro dahil balo ka selected na siya mo. Ang color bala sa color na namo na sa. Pila ka stall in kuha niyo sir? Dua lang. Di target niyo di Haro Cemetery, mga katyo malapit. Nagahabyat din At hindi man sila nga haro lang, kung tingnan, bisan din man nga banwa o kung barangay o kung district, gagi na di sila, hindi sila nga haro lang. Alagyan, galing. Alagyan na di kami, alagyan. Saan mo nagpwesto di sir? Sa nagligad mga adlaw daw mga nag-start ni Webis. Oo, dira day. So far, subong Nobyembre 1, damo na? Di sana na ni karong gurong Baklanes, sana ni guro alas 12, kita pagkalauna na, may harapan na. Ibalo ka, ma-start ang bisita sa mga tao, sa mga namatay nila, mga start alas 2 mo. Hindi na magulan, no? Hindi na magulan, kaya kung magulan, wanggit, mga tao ka lang alam, magpapatyo, magbakal pa sa mga bulak, kaya kaulan. Okay man, di sir, kaya regulated, baga mo sa mga traffic, ngabi, diri? Ate, wala man kita, antes kami di plastar. Bali, may kuha na niya, may tawagan niya, may na-inform na niya ang babaw. Nga diri baging tagaan na kami limitasyon nga diri lang asta. Wala lang kami extension galing. Way lang mula ni hindi ka nakapalapaw. Sige. Ano pangalan sa inyo nga daw ano di sir inyo nga promote man sa inyong baligya diri? Way lang mula ni siya. Way kami ngalan. Lain sa iba nga Bulacan nga may ngalan. Amon wala lang mula ni stolan diya. Basta diri makitaan sa kana. May access lang sa nagalabay. Oo, mula na. Sige. Nabatian diri si Kagawad Arnel Ledesma Bombo Cham nga may pwesto dira sa may bahin sa distrito sang Haro. And except man sa ila diri, madamo man sila nagapwesto mga magagmay nga mga basket ng abi sa malapit sa may Haro public cemetery and iba diri mga tag 100 to 200 pesos man ang baligya na isang bulak na tawni sa mga bulak pag may araman sa mga nagabaligya sa mga kalanoon, may araman sa mga juice at ipampalamig man sa tuman nga kainit ka na batsyag diri sa may bahin sa distrito sang Haro. And according diri sa latest na itong pinagpapagawin lamang ang base sa Iloilo City Emergency Operations Center, may na-account naman sila
nga estimated crowd according diri sa may CDRMO nga naglapot na diri sa pilaman ka mga estimated lamang ang may pinakadamo diri amo ang Forest Lake Memorial Park as of tanaya paginano with the 2,000 to 2,200 plus and di Madrid nagamat-amat nga nagasaka man ang numero diri mo siya mga sige man ang accounts ng kapulisan and also sa bahin sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat na Bombo Hana Andasa sa imo sininga report. Ang iban karon yung mga sementeryo nga wala naton ma-check, i-check naton na sa later on sa iban Sinmanusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo. Oras 10 hours. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una,
i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 21 minutos, makaligad ang tak ng alas 2 sa hapon. This is Tita Regine. Good afternoon, everyone. Welcome sa kahapon lamang program on November 1 sa ating Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 54 days to go before Christmas, mga kabombo, and today is November 1, Fiesta sa mga Santos. Tomorrow is November 2, Fiesta sa mga Minatay. Di makalipasan ni November 1 and November 2, tuloy-tuloy na ang hirit naton for Christmas. This is Tita Regine, di nakamusubong. Ang iban siguro nga nag-aga pa yan nagkato sa patio, ti subong. Nagaparupatawhay na sa ilatag sa ka mga panimalay. Pero ti syempre ang sadyaya kung ara nagadi naguso, no? Kagkalabanan, gid sa ating mga kauturan would choose afternoon. Sapagkat to sa patio, hasta na ina nga magabi. Ti, basi kung mainitan ka mo dira, ha? Ang mga may high blood, halong-halong lang gid. Dala lang payong, and medyo pasilong-silong lang. Well, today is a Saturday, November 1. Ginahulat-ulat natin diri ang aton nga winner, si Sirac, sa probinsya ng Iloilo. Sirac, I can give you until 2:40 para makalabot ikaw diri kag ma-interview ko pa ikaw. But beyond 2:40, sorry, ma-forfeit na ang imong 1,000 pesos nga premyo. Anyway, sa aton dira nga mga letter senders sa sininga semana, alert ka mo da because mag-announce kita sa aton nga new winner for this week. Obdanay kita, this is Tita Regine and this is KLP. Welcome diri sa aton nga palatuntunan, and here's our song para sa inyo tanan. This is from Elmar Chan Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Mayong hapon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I
And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. I just wanna love you through sorrow and pain. I'll be right by your side. Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. 26 minutes after 2 o'clock, 2:40 ang aton nga ginahatag, no? Nga deadline para sa kay Xerox sang probinsya sang Iloilo to come here para nga ma-interview ta pa siya and then ma-release nato ang iyang 1,000 pesos nga prize. But beyond that, sorry gid pero ma-forfeit ina. So for the meantime, nga nagahulat kita sa iya, yari ang sulat pasahon naton. Another one from Neni sa Western Samar. Dear Tita Regine. Maayong hapon, Tita Reg. Sa imo, amo man sa mga nagapamati isang KLP kag sa katapo sang bombo. Ang kasaysayan nga ini, parte ini sang kasal nila tawgonta na lang sila tita sa kay Mark kag Karen. Bao kahapon kasal man to kay Will. Subong kay Mark kag kay Karen. So si Mark tita, engineer ni siya, kag didto man ini siya tita nagapuyo sa amon isla. Paryente pa ini si Mark sang ugangan ko nga lalaki. Ang napangasawa naman niya ni Mark, tita taga Islaman apang lain ila isla. Masobra isa pa ka oras ang biyahe halin sa amon isla pakadto sa ila isla. Sa isa pa ka adlaw tita, antes ang kasal nila Mark,
Amo naman inaiya nga tion ang paghalinamon sa amon isla pakadto sa ilakaron isla tita. Ang ginsakyan namon dako nga motor bangka kag may dala kami isa ka baka kag mga baboy pati pagid mga gamit namon tita. Samtang nga nagabiyahe na kami, nagatulok lang ako sa mga kadagatan kag sa iba nga mga isla nga amon na agihan. Kanami lang sang feeling ko tita. Pagabot na namon sa lugar nila Karen, napansin sang ginikana ni Mark nga waay gid may nagtupo sa amon agud nga magtabang sa pagdiskarga sang amon nga mga dala. So wala may nagsugat. Sang uli, natigayon na gid lang tita. Sang pag-abot naman namon sa balay ni Karen, waay isang tawo. Apang dugay-dugay, nag-abot na sila. So, ginpakaon kami tita, kay tiway pa kami makakaon mo. Napansin ko tita, ang lugar nila Karen, nga napalibutan sila sa mataas nga mga bukid. Bali ang pamalay nila tita, ara sa tunga sang barangay. Apang plastada ang duta sini, na-amazed bala ako, kay minalantaw pagid ako ya tita, nga dako nga bato. Daw sa simbahan ka dako, nga ara ini sa mataas nga bukid. Nagpahuway-huway lang kami ang makadali tita, daso nagsugod na kami pagtrabaho. May nagaihaw sang baka, kag may nagaihaw man sang baboy. Tanan gidya kami tita naglihok. Ang mga sudan naman niya, ang mga nagluto, ang paryente ni Mark sa side sang tatay niya. Ang sa reception naman niya tita, nagbayad lang sila Mark sa mga tao. Sila na tanan nagtrabaho. Halin sa mga dekorasyon, kag sa pag-serve, pati na ang mga gamit. Package na. Ang nami gid lang niya tita, kay tiway gid siya kami mabudlayi sang tubig, kay kadamo sang ila tubig. Hamakon mo, halos tanan nga pamalay, may gripo, nga libre lang, wahi sang bayad. Ang source ko no nila tita sang tubig, dako nga linaw, didto sa ila bukid. Pero ang nabudlaya naman namon, ang mga gamit nga sudlan sa mga sudan. Kabudlay tita, kay hindi pala sila ya basta-basta magpahulam sa mga gamit. Sa amo naman niya nga isla, pwede maghulam, basta iuli lang pagkatapos gamiton. Pagkabuwas naman tita, kasal na, aga pa, masako na kami tanan. Kanya-kanya lang kami sang trabaho. Pagkatapos ng tita sang kasal, nagwa na ang mga tao sa simbahan, diretso na sa reception. Siguro, mga 100 meters man lang ang distansya sa reception, pakadto sa balay ni Karen. Pagkatapos na magkauntanan, nagbayli ang mag-couple, agud magsabit ang mga tao sang kwarta. Samtang sige ang saot sa mag-asawa, sige man niya ang tagay-tagay, tita. Dasun, nagmaoy na ang amay ni Karen, kundi nahadlok na kami. Ang kasal gali nila Mark, pila lang ka oras ang naglabay sang new moon mismo, so madulom pagidina. Ang kuryente naman nila ya tita, tubtub lang alas 12 sang gabi. Pagkatapos, mapalong na ang kuryente. So amo to tita Regine, nagdesisyon na langgid kami nga sa motor bangka na langgid kami ya magtambay. Antes pagidina tita, mga pasado pa lang alas 10 ng gabi, tulog na gid sila Mark. Temprano pa ini sila nagtulog, kay si Karen nagabusong na ini, 6 na kabulan. Wala na sila magbayle. Ginpapukaw gid sila sang ginikana ni Mark, agud magsugilanon sila. Ang hambal sang ginikana ni Mark sa iya, ginabasol ini si Mark, kay nagpadali-dali lang ini kuno pagpakasal, nga laway man gali ang batasan sang amay. So, ginhakot namon amat-amat ang amon mga gamit pakadto sa motor bangka. Mapuli tani kami tita, apang wala na lang kay madulong. Waay gid kami ya makatulog, bisan jutay lang ation. May paryente gali si Mark nga babayi, nagapangidaro na ini sa masobra 60 anyos. Ang ini nga babayi tita, nagsigi lang ini sugilanon sa mga sari-sari nga mga jokes. So sige man yang amon pagkinadlaw.
So tita, bisan paano nabuhinan gid man ang amon nga kakulba. May isa gid siya ka istorya nga hindi ko gid malimtan ha sa subong. I-share ko ini sa inyo. Sa ila kuno lugar, matuod din nga natabo. So didto kuno sa ila lugar sa Leyte, may napatay nga tawo. Ang time nga to, manuglubong na kuno ini, gani naghiribi na ang tanan nga himata sang patay. Gulpi lang kuno tita Reg, nga may nagpalapit nga isa ka babayi sa lungon, kag naghambal ini sa patay. Nga sugiri didto ang akon mana, nga sukad sa napatay na ini, naglisod na gid kami. So bali tita, ini nga babayi, ang ini nga babayi, nagtugon ini sa patay, para kuno sa iya na patay man nga bana. Abi pa lang sang ini nga babayi, nga pwede gid magtugon sa patay. Siyempre tita, sang tiyon nga ato, damo gid tawo, kundi damo man nakabati kundi nagsabat ang mga nakabati nga, pagpadala na lang sang sulat. Kag may ara, pagid nagsabat nga, pag-text o pag-chat na lang para mahapos lang. May isa pagid tita nga nagsabat nga, pag video call na lang. Hindi tita, ini kinadlaw na kuno ang mga tawo. Imbis nga naghiribi ang mga tawo, nagutoy-utoy na kuno kadlaw. Bangod sang babayi nga nagtugon sa patay. Normal man kuno ang ini nga babayi. Ambot kuno kay kun nga ang napensaran sang ini nga babayi nga magtugon sa patay. Pagkaaga naman niya tita, medyo madulom pa, naghali na kami. Kay mapuli na kami. Pero antes ina, tita ginuna namon dulong ang mga paryente nila Mark nga taga Leyte. At ubangay man lang ang lugar sang paryente ni Mark sang sa amon isla, siguro more or less 2 hours ang biyahe. Halin sa amon isla, pakadto sa lugar sang paryente ni Mark. So didto gali tita, damo man sang tubig. Kag sa unahan sang baybay, may dako nga linaw nga damo tubig. Kag damo man niya tita ang nagalaba nga mga babayi. Sa igad sang linaw, may dako nga puno sang kahoy. Kanami lang sang ila pwesto tita, sang paglaba, do kanami gid lang mag-join sa ila. So tubtub din na lang akong pagsaysay, madamo gid nga salamat tita Regine sang pagbasa mo. Sang malawig ko nga sulat, God bless, kag maayong hapon na lang sa inyong tanan. Ang tagsulat, Neni, sang Western Samar. Well, Nene, do mo gid ka stories about sa mga kasal-kasal, no? Siguro it's one thing dira sa inyo yung lugar. Gina-look forward nyo gid, especially kung paryente, ang kalaslon, you really see to it, no? Nga makakadto ka mo, kung inimbitar ka mo, kag makabulig. From your end, may makontribute, no? Sa inog kasal nga paryente. Ambot parte sa sining tugon-tugon sang babayi nga nagtugon siya sa patay nga hambalon tong iya nga husband nga tisugod sang napatay siya daw, mas nagbudlay na gid ang ilang sitwasyon. Sama-sami, no, mapatian na mo naton or mabalaan naton nga kung magkadto ka sa wake, ga-offer ikaw prayer sa napatay, and then dala na, no, ang paghutik nga please pray for us sa aton nga Ginoo. Kag kun ano dira, no, ang imong nga luyag nga ipapangamuyo nga muna nga ipalabot niya, buligan niya nga ipalabot ang imong nga prayer dito sa aton nga Dios. But pinasahi niya, no. Kay nagtugon gid siya sang amo sina nga mensahe para nga ipalabot dito sa iyang husband. Well, let's hope nga nakalabot gid man. Kag let's hope nakakita ay ito ang gintugunan niya. Kag ang mismo nga tawo nga may mensahe siya nga ginpadulong through sa napatay. Anyway, joke lang ina. But well, we do not know, no? Basi ko nagapati gid siya yan. Ang nga babae nga makalabot gid dito ang iya nga mensahe. Sige na lang pagbigyan. 38 minutes before 2 o'clock, mga kabombo, 2 minutes remaining para sa kay Sirac sa probinsya sang Iloilo to come here kag para nga pasok pa sa pag-interview naton.
We have another story sa ato nga pagpanumbalik and we will see kung makalabot gid man diri sa Sira. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya, makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addicts. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan para maggamit mo sa pagpanghugas o kon pag-flush ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo, gani makakinot ka sa balayran sa inyong nga water bill. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 26 to November 1, 2025.
sa November 2. Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lidere sang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus, wala di Iloilo, we were made to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay. Alas 2:44 ang aton nga oras, pero no show gid si Sir Rock, so sorry, goodbye na. So 1,000. Pasensya gid, forfeited na yung mga 1,000. But anyway, you can write to us again. And who knows next time, magdaog ikaw liwat. So please come here and be here gid. Next story natin is from Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo, kasi tanang itag palamati sa sininga programa kahapon lamang. Inday, tuig 1980, ang pamasahe sa barko, 49 pesos. Libre na higdaan. Pagsaka mo sa barko, basta may ticket ka, plastar ka dayon sa imo higdaan. May ulunan kag habol, kag may hapin na, nga puti nga bedding. Pagmata mo sa aga, ara na ang kape. Patubod ka lang sa dako nga termos, may kape ka na. Sa pamahaw, itlog nga linaga kag bihon. Sa panyaga, menudo nga karne sang baka. Parisan sang sinugba nga bangros. Nga wala nga kadula ang habol kag beddings, pati kutsara. Sang tuig 2000, may bayad na ang pagkaon, kag may arkila ang habol kag ulunan, gakadula. Ano Inday Regine, dala sang panahon? Suguran ko ako ni istorya. Galing Inday, may pagkasensitibo. For adults. Abaw, filter ta gini. Tuig 1985, bale duha pa lang ako katuig sa barko, nagatrabaho. Alas 11 ang halin sang barko sa Iloilo pa Manila. Sang paglakat sang barko, nagpanyaga kami. Ang amon sudan, linaga nga monggo kag langka. Ang subak, tiil sang baboy. Gakumod ang kaubdanan ko. Do may kalampay man kaina, ginapasaka. Wala ginluto? Ano hulaton pa magtagas? Dugay-dugay, ara ang amon crew attendant. May dala, isa kalabador nga kalampay nga luto na. So ginhuwa dayon sa lamesa. Nag-ilan nagaway kami. Ang ginpili ko, babae nga kalampay, kagdalag ko. Sige ang kinaon, ginasawsaw sa sinamak. Gayuhom ang amon nga crew attendant. Nagutik sa akon, hindi ka magsawsaw sa sinamak. Singko nga haw. Sabat niya, may ihi ina nga impon. Ay, kabadaw. Ano? Mabalaan gani nila, malitik ang kalimutaw mo. Sabat niya, hipos lang. Mirisi na nila. Matamad magsulod sang langgaw sa sinamak. Tapos panyaga, nag-inistorya sila. Siling sang upod ko, may dudumduman ako parte sa kalampay. May isa ka bading, gapang-hunting sang lalaki sa plaza. May nakita siya, isa ka hubog. Ginhagad niya, kinabala niya ang hubog nga, lipayon siya, tagaan niya 50 pesos. Nagpasugot ang hubog. Gindala niya sa madulom nga parte sa plaza. Pagabot nila, di mo na to no? So ginhimuslan sang hubog. Pagkatapos nila, nakabatsyag sang hapdi ang hubog. Gintanaw niya ang
Malaan nyo na no? Damo bakiras. Ginliab niya ang bading kagambalan. Ginano mo ni nga adamo bakiras. Sabat sang bading, pasensya lang pangga. Balaan mo ang sudan namon kaina, kalampay. Nagkilinadlaw na lang kami. So sabat sang isa ko kaupod. Ako, may araman, istorya, parte sa alimango. Dito sa amon sa Dumangas, may nagpapunong. Damo ang nagdagyaw, kay libre ang pamahaw, kag panyaga. Alas 11, nagtalakas sila sa pagpanyaga. May nabilin, isa ka lalaki nga sungi. Tigin pamangkot ang babae, nga ang wala ka pa magtakas. Dayon tindog sang babae, dala bukas ang epalda. Nakita sa sungi, may isa ka limango nga gamay gakagat sa buyon ayon sa babae. Pagkita sang lalaki, dayon niya kinagat ang kagat sang alimango. Way siya kahibalo, may isa pa kakagat. Kinagat sang alimango, ang iya sungi. So nagsinggit siya, Diyos ko, magwanta ko ang kasakit, pero ang kabaho, hindi. Dinisog siya sang babae, nahukas ang kagat sang alimango. Nagsinggit ang sungi, tinamitas, kid. Di bali, mitas naman nga daan. Dayon, maniya ginukas ang kagat sang alimango sa iya bibig, kag magsiling, mitas. Total, mitas naman ini, mitason ko na lang. Dalabos, buklas sang kagat, kag magsiling. Te, naglaba ang mitas. Nagsabat sugpon ang isa ko kaupod. Ang akong istorya, parte sa balls. May isa ka bading, gwapa, masalaan mo nga babae. Galagaw sa park sa higad sa dagat. May nakakursunada sa iya, isa ka kano. Nag-upod siya, gindala siya sa kangkungan. Pag-abot nila, ginpahigda siya sa kano sa kangkungan. Nagsinggit siya, agoy, kay natuslok sang kugon ang iya likod. Tinamangkot ang kano. What happened? Sabat sang bading. Sige lang, bisan mo ay nahapin. Ginhikap sang kano ang iya private part. Namangkot ang kano. Where's the hole? Sabat sang bading. The hole is like a ball. Hinikap liwat sang kano. Nahikapan niya ang indi amo. Tinagambal ang kano. A hole is like a baseball bat with balls. Sa kaakig sang kano, way balahinakwat ang bading kag ihaboy sa dagat. Ang akong istorya, hindi ini-istorya, pamangkot lang. Kung ano ang sabor sang kalampay, igin sausaw sa sinama, ka may impon nga ihi. Ano? Ang sinamakan, may impon na muna? Tigin kuha dayon ang sinamakan, kag simhutan, bala pangakig, kay timi aragid man. So dayon ginsugid sa amon nga chief mate. Ginpatawag ang chief steward, ginpatawag ang amon crew attendant, nagrason siya, matamad sila magbutang sa langgaw sa sinamakan, permilang way unod, te ginimpunan ko sang muna Dason nga trip namon, in the Regine, ang amon crew attendant, ginsaylo sa kusina, para manughugas na lang sang pinggan. In the Regine, on the other hand, ginkibot naman ako sang imo Virgenes, alauna sang ugto. Gapiyong-piyong ako sa paghulat sang imo programa. Gulpi lang nagtinaghol ang amon ido. Dali-dali ako nagbangon. Dalabit-bit sang akon nga urine bag, kag magwa dayon. Abi ko anay nga customer ko nga gapamakal sang akon tanom. Gapiraw pa ang akon mata. Gintakod ko ang akon antipara. Ay inday, si Jesusa kag si Inday Mia gali. Ginambalan ko sila, maano ka mo? Gatagiti ang init, gataray ka mo. Permi lang ninyo ako gina-surprise. Abaw inday, gindalhan pa ako nila sang ubas kag mansanas. Gusto lang ako kuno nila kumustahon. So amo to pinasulod ko sila, nagmarites kami sang makadali. Kay si Mia gadali kay mamati sila kuno sang imo nga programa. Inday Mia kag Inday Jesusa, salamat sang pagduaw sa akon. Taglabi sa tanan sang inyo nga pasalubong nga prutas. Salamat sang pagka madinumdumon nyo. Kabay nga tagaan kamo sang maayong lawas kag malawig nga kabuhi.
Kag Inday Regine, salamat sa pagbasa mo sa akong istorya nga makapayuhom. Kag Toto Survivor, kabay nga ubayan ka sa aton Ginoo nga mag-ayo ka. Kay pareho lang kita, gauribay sang balatian. Pangamuyo lang kita permi, kag ang aton Diyos, gapamati sang aton pangamuyo. Galing dugay lang. Inday, salamat ang tagpadala. Lolo Dencio. Yes, you're right, Lolo Dencio. Nagpamati si Lord. But of course, ang sabat, always in His most perfect time and in His most perfect way. Sige lang, hulat-hulat lang. Anyway, thank you so much, Gid, sa imong agin share sa sininga hapon. Magapanumbalik ang KLP. Mag-announce na kita sa aton nga winners, sa aton nga pagpanumbalik, who is going to win 1,000 pesos and ma-interview naton sa maabot nga Sabado, sa next nga Saturday. Hibaloon naton sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for October 26 to November 1, 2025. Sa November 2, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we were made to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag Balik kita diri sa kahapon lamang program, exactly 3 o'clock. And before kita nga mag-announce ang aton nga winner, ang Bombo Radio Philippines ang nagaugyon sa panawagan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa tanan nga magsuksok sang puti samtang nga naga-attend sang Sunday Mass. Subong man ang pag-display sa mga white ribbons sa ilatag sa kapanimalay, vehicles and public places from October until November sang sininga tuig. Ang pagsuksok sang puti is a call for transparency, accountability, and good governance kag isa ini ka mabaskog nga panindugan against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Sa aton liwat nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, 54 days na lang kag Pasko na. Salamat gid sa tanan naton yung mga letter senders sa inyong mga istorya ang gid palabot diri sa sininga semana kag nabasa gid naton tanan. So iban man dira nga may ara man nga luyag nga ipalabot diri kag i-share nga mga kasaysayan, palihog niyo na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo. Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagakatul ang akong tutunlan. Anyway, sa tagsa sa inyo, salamat gid sa mga istorya nyo and I'll be looking forward sa mga istorya man, especially wala pa naka-join diri sa KLP. So, gina-invite gid namon ti kamutanan nga magpadala man sa inyong makasaysayan. To win 1,000 pesos in cash, kag siya naman ang aton nga pag-interviewon next Saturday. Congratulations sa imo, ikaw ang aton nga winner for this week, Dr. Jerry Daclod Buna. Again, Dr. Jerry Daclod Buna, ikaw ang aton nga winner sa sininga semana. Congratulations. Balikay kita mga kabombo, of course, magasunod na ang Tuyang Ermitaña Provincial Jail kag Dear Diary. Enjoy ka mo sa mga dramas after ng KLP. I'll see you again on Monday. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.